Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, харие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Сагаан һарын шэнын 18-да, морилон бууһан могой жэлэй эхиндэ, FM радиогоор долоодохи жэлээ үнгэргэжэ байһан «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаяа эхилнэбди. Студи соо абяа найруулагша Гүрөө Батуев, наадаа ябуулагшад Эржена Гармаева, Эржэн Соборова хоёр. «Дүрбэн бэрхэ» наадан 2025 оной 3-дахи һарын 3-һаа 20 болотор 90 саг 8 агаарай долгиндо үнгэржэ байна. Аймаг, нютаг бүхэнэй хошоодоор гурба гурбааршье шадалтай эрэшүүл оролсожо, эрхим, сэсэн бодолоороо хубаалдана. «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай удха гэхэдэ, хүнэй ухаан бодол, түргэн бушуу гүйлгэхэ, һонор элирүүлхэ. Тиимэ гү даа, Эржэн? Тиимэ даа. Сайн байна, хүндэтэ манай айлшад, студиин радио шагнагшад. Шагайн дүрбэн бэрхые шэдэхэ гэжэ тон хомор. Дүрбэн шагай ондо ондоогоор нэгэниинь бүхэ, хоёрдохинь хонхо, гурбадахинь морин, дүрбэдэхинь үхэр буугаа һаа, дүрбэн ондоо дүрбэн бэрхэ бууба гээшэ гэжэ тоологдодог. Тиимэһээ мүнөөдэр манай студидэмнай дүрбэн бэрхэ эрэшүүл суглараад ерээд байна. Хэд бэ гэхэдэ, мүнөөдэрэй нааданай эрэшүүл Захаамин аймагай болон Ононой хамнигад болоно. Ононой хамнигадай Аюшеев Даша Дандакович, Тугшан нютагай, Дотоодын хэрэгүүдэй яаманай хүндэтэ ажалтан, майор зиндаатан. Мэндэ. Мэндэ, мэндэ. Тиихэдэ Тогшон нютагай Пурбуев Алексей Баирович, мүнөө Улаан-Үдэдэ ажаһуудаг, Тогшон нютагайхидайнгаа эблэлэй түрүүлэгшэ болоно. Мэндэ. Амар мэндэ. Сайн байна. Сайн. Тиихэдэ хадата хизааргүй Захааминай залуу дуушан, Үлэгшэн нютагай Буян Баирович Гармаев. Сайн байна. Мүнөөдэртөө манай радио шагнагшад шагнажа байгаа ёһотой, мүнөө энэ наадандамнай оролсоод лэ, үшөө энэ 1-2 часай хугасаа соо мантаяа байгты гэжэ урижа байнабди. Тиихэдээ дүрбэдэхи бэрхэ айлшамнай Ёнгорбойн эжын нютагтай, Мэлэ абын нютагтай, Захаамин аймагһаа гарбалтай суута буряад-монгол дуушан Булад Жаргалович Бадмаев. Сайн байна. Амар мэндэ! Сайн байна. Сагаан һараар, Сагаалганаар, буряад арад зон. За, тиигээд лэ энэ Россиин гүрэндэ 2025 он гээшэмнай Эсэгэ ороной хамгаалагшадай жэлдэ зорюулагдана ха юм даа. Мэдээжэ гү даа. За, тиигээд лэ энэ хадаа үндэһэтэнэй нэгэдэлэй, эхэ орондоо дурлалай һүлдэ болохоһоо гадна гүрэнэйнгөө аюулгүйе, бэеэ дааһан байдал хамгаалһан, мүнөөшье энэ хамгаалжа ябаһан сэрэгшэдтэ баяраа мэдүүлгын тэмдэг болоно бшуу даа. Тиимэһээ энэ мүнөө наадамнай хэды шата хубаалдажа, дүрбэн сэдэбээр ябаха. Ямар гэхэдэ, мүнөө нэрлээд үгэхэм. Сэдэбүүд гээшэмнай тиимэ: хүдөө ажахы, буряадуудай гурим ёһо заншал, сэрэгэй албанай үгэнүүд, соёл болбосорол. Тиимэ байна. Тиимэ. За, тиигээд лэ, хүндэтэ манай айлшад, нэгэдэхи шатынгаа танилсалга эхилэе даа. Танилсалгамнай хадаа энэ хүн бүхэн мэдэнэ, угаа мэдэхэгүй хүниие уһан дээрэһээ гал эдихэ гэдэг, түрэлөө мэдэхэгүй хүниие тэмээн дээрэһээ нохой зууха гэдэг. Тиимэһээ манай айлшаднай өөрыгөө мэдүүлэнгөө танилсахабди. Эндэ энэ шагайһаа нэгэ шагай абанабди. Зүүн гартам гү, али баруун гартамни гү гэжэ тааһан лэ хүн, Захааминай хүбүүд болоно гү, Ононой хамнигад болоно гү, эхилхэ танилсалгаяа. За, таагты, али гартамни байнаб? Баруун гартамни. Баруун гартамни хооһон. Тиимэһээ Захааминай хүбүүд, бэрхэнүүд, эхилхэ. Танилсалгаяа эхилэе. За, тиигээд, тиигээл эхилэе даа. Аха захаһаан эхилбэл, Булат Жаргалович, таамнай эхилыт даа. Юун гэжэ зугаалханабди? Тээ, өөр тухай. Ямар уг гарбалайбта? Нютагаа иигээд энэ богонихоноор хэлээ, Янгорбой эжы һуурин гэжэ ойлгообди, Мэлэ нютаг, абын тэрэниие. Зэ, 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 халта тодорхойлходо болоно. Да, би өөрөө Хонгоодор угтай болоноб. Тиигээд минии абгайм хэлэдэг, ородоор, ну, гээд нэгэ универсальнаар хэлэбэл, дядя гээл даа, ха. Хэлэхэдээ, абын талаһаа би өөрөө уряанхайн Монголһоо гараһан, Хубсуһал нуурай баруун талаһаа гараһан. Аха, тиигээд эжын талаһаа би Хонгоодор болоно гээшэб. Янгорбой нютагта һуурида түрөөһэмби. Тиигээд 3 наһатай болосороо байгаад, тиигээд саашадаа 4-5-тайдаа уже Мэлэ нютагтаа ерэжэ, абыгаа нютагта ерэжэ, тэндээ үндыгөөһэм эрэ болоо, һургуули дүүргээ, зугаалжа, хатаржа, дуу зохёожо, бүхы дуран хайр тиишээ хуу Захааминда гэжэ гү? Захааминда тиишээ хуу эхилэгдээ һэн гээл даа. Мэлэ нютагта. Мэлэ нютагта, аха, Мэлэ нютагта, тиигээд эрэ болоһом. Тиигээд юун гэхэ юм тээ. Сэрэгэй алба хаахадаа хаагуур ябаабта? Сэрэгэй алба хаахадаа 95 ондо албанда дуудагдааһам. 95 ондо зунай үеэр, тиигээд 97 ондо албаа дүүргээб, РВСН гэжэ юундэ, войска. Ородоор. Юун юм РВСН гээшэмнай? Ракетные войска стратегического назначения. Оо, ямар адхатай. Декабриин 17-до тэрэ үдэрөө бидэ тэмдэглэдэгбди. Хамта служилһан хүбүүдээрээ телефоноор зугаалсаад, тэрэ үдэр болодог лэ даа. Тиигээд мүнөө уже ерэхэдэ жэл болошоо тээ. Албагдаһан, табигдаар уже 28 жэл үнгэрөө тээ. А тэрэ үедэ хэды жэл соо албанда ябаһамта? 2 жэл. Эй, харыш, 2 жэл. Посылкашье хаража үзөөгүй, письмо, бэшэг хоёр дахин хараад, тиигээд хүбүүд өөһэдөө посылка эльгээхэдэнь тэндэһээнь хүртэлсөөд лэ ябагшаам даа лэ даа. Тиигээд, ну, заахан саг ондоо байгаа гү даа. Заахан албандамнай заахан хатуушаг тиимэ юугээр лэ. Тэрэ үедэ гүрэмнай баһал хатуушаг байгаа ха юм даа, тии. Аха, аха. 2 жэл тиигээд хэр үнгэрөөб? 2 жэл соо би как будто 20 жэл байгаад ерэһэн шэнги. Ород хэлэндээ хайшахай һуршоод, шүд буряад хэлээ ерээд үшөө зарим буряад үгэнүүдые ойлгохогүй юм гээшэ хэлэнэ гэжэ. Тиигээ юм аал гэдэг болоо. Утаар юу яаха юм шэл тээ. Ородоор, но, марташоод лэ тээ тэрэ. Но, тиихээр байсараа тээ нэгэ һара, ну, хэды нэгэ неделя соо тээ һөөргөө, һуршоо һөөргөө. Буряадаараа зугаалжа. Хаана гэнтэ албаа? Канск, Красноярский край. Красноярск. Тэрэмнай хаана болоно? Мүнөө уже хаагдаал даа, тэрэтнай расформироваться болошоо. Буряад хүбүүд байгаа гү тантай? Бидэшни тээ бурятская мафия гэжэ ябагшаабди лэ даа хүбүүдээрээ. Аа, олон байгаа ёһотой. Но, бидэ олон байгаа. Буряадһаа манай ород хүбүүд мантай хамта албанда ябаажа. Тиигээд эдэшни ерээд, яаха манда. Бидэ буряадуудбди гээд ябадаг һэн. Ород хүбүүд тиишэ хэлэжэ ябагшаа һэн. Мантаяа болоод лэ. Тиигээд учебка юумэ хуу гараад баряад, хуу, ну, хуу дээшээ һайн ябаад ерээбди. Хуу бэеэ харуулаад баряад, тиигээд Москва хото юумэ эдэшни манай буряадууд хайшаа юм гэжэ ойлгоо. Хуу тиигээд бэеэ харуулаад лэ һайнаар. Бэрхэнүүд даа. Но, тиигээд тэрэниие тэндэ ябааб гэжэ яадаг, время алдааб гэжэ би омогорходоггүй, наоборот, гоё гэжэ һанадаг, тиимэ юумэндэ ябахадаа. Гоё байгаа тээ. За, ойлгообди, Болот Жаргаловичнай ракетнэ войскада, стратегическэ гэхэдэ, үшөө холын юутэй, бодолтой иимэ сэрэгэй алба болоно гү, стратегическэ гэхэдэ оршуулха болоо. Тиимэ, но, тиигээд дабаа гээд манда хэлэдэг һэн, тээ тэрэ юу юумэ бү харуулагты, даже, но, нэгэ как бы нюуса байгаа. Нюуса нэгэ заахан юутэй, тиимэ. Сулу хорёотой. Дабаа гээд тэрэ фотографи юумэ даже яахадаа машинайгаа номер бууруулагты гэжэ байжа. Тиимэ юм байгаа лэ даа. Войска. Нэгэ юун гээшэб лэ тэрэ, подписка о неразглашении. Да, типа такого, ага, ородоор зугаалжа даа. Шанга байгаа. На. Тиигээд саашадаа мүнөө, Буян Баирович, хөөрөөд үгыт даа. Тамнай хаанахи, юун, уг гарбалаа нэрлүүлээд лэ, тиигээд нютагаа. За, би нютаг тухайгаа шүлэгһөө эхилжэ үгэхэм. Ух, пари гээшэ. Энэ шүлэг минии оюутан басаган, сугтаа нэгэ партада һуугша һэн юм даа, бэшэһэн юм. Улаан наранай элшээр угтан намаяа зогсонош. Мүнхэ минии үлэгшэн, мүргэн шамда дохиноб. Ямар гоё юм даа. Хадата Захаамин аймагай эхиндэ түбхинэһэн үлгын дуутай адлил минии тоонто үлэгшэн. Эндэ хадаа байгаали амилжа, сагай тогтоһон шэнги газар юм. Эндэ шулуун бүхэн түүхэ хадагална, һалхин бүхэн элинсэг хулинсагуудай домогуудые шэбэнэн мэтэ. Үлэгшэн нютагни хадаа улаан уулануудаар баян даа. Угтажа абадаг Үндэр баабаймнай түшэгтэй, арад зоноо сахидаг Сагаан таабай хормойтой, нютагаа тахидаг Хатан уулын аршаантай. Манай нютаг абьяас талаантай зоноор элбэг юм. Энэ һайхан газарта түрэжэ, бага наһанһаан эжы абынгаа буянгаар ургажа, эрэ бэеэ абаша ургаһандаа би ехээр омогорхоноб. Би болоходоо һайхан угай, баһа нойтоной гэр бүлэһөө гэхэ юм гү. Баанын эмхэй Цэдэн, эмхын Цэдэн, Цэдэнэй Гарма, Гармын Даша, Дашын Сэрэн-Доржын, Сэрэн-Доржын Жамсаран, Жамсаранай Баяр, Баярай хүбүүн Буян болоноб. Һайн даа, долоон үе хүрэтэр тооложо шадаха, мэдэхэ, һайн һургаалтай эрэ хүн байна. Молодец. Бидэнэй тэрэ юм бэлэй, межрегиональный гэхэдэрнь юм болоно. Улас хоорондын. Улас хоорондын конкурс «Баатар» дангинада 14 ондо хабаадалсаха дээрээ тэндэ хуу аха дүүнэрһээн, төөбии таабайнарһаан асуужа, яажа. Суглуулһан байна. Суглуулһан би, ха. Зүб, зүб. Тиигээд сэрэгэй албанда хаана, юун, ябаа? Би 2019, 2020 ондо сэрэгэй албанда ябаа һэм би. Комсомольск-на-Амуре гэжэ хотодо, железнодорожные войска гээд. Тэрэмнай түмэр харгын юм болохо. Түмэр харгын. Барилга гэжэ гү? Сэрэг. Үгы, барилга бэшэ. Манай бидэнэр тыловые войска. Хойгуур харгы юумэ бариха, яаха. Би, но, түмэр харгы. Путевые войска, путевые роты гэжэ юундэ байһан юм би. Нүхэр хүбүүнтэйгээ ошоо һэм би, Балжан гээд, баһа сугтаа нэгэл партада һуугша һэм даа. Сугтаа дуулажа, хатаржа ходо ябаһан юм даа. Тиигээд сугтаа баһал сэрэгэй албанда хоюулан ошоо һэм даа. Улаан-Үдэһөө 12 хүбүүд ошоо һэн гүб даа. Ошохо дээрэмнай ошоо буряадууд байгаа, Захааминай танил хүбүүд байгаа. Ехээр лэ һайн ябаад ерээ һэм даа. Юун бэлэй, юун, Комсомольск-на-Амуре гээшэмнай Алас Дорнын тойрог болоно бшуу аал, хизаар. Алас Дорнын. Ну, тэрэ Дальний Восток гээд мүнөө радио шагнагшадта бүри нэгэ хөөрэжэ үгэхөө байнабди. Юундэб гэхэдэ, баһал нэгэ Комсомольск-на-Амуре гэхэдэ, Амур гээшэмнай амар манай юун, мүрэн гээд, амар гээд хэлэнэ ха юм бибди даа, ха? Баһал тиигээд Номгон далай руу тэрэ оршоно ха юм даа, тиигээд саашаа тиигээд. Тэрэ гээшэ гү? Тиимэ, аха. За. Яа, һонин байгаа гү? Хэды жэл соо ябаа һэмши тэрэ? Тэ, нэгэ жэл. Юун? Ай. Нэгэ жэл. Нэгэ жэл соо. Нюдөө нээжэ, хаажа үрэхэдэ гэһэн үрдөө. Абгайнар зугаалха дээрээ: «А ямар тэрэ жэл, тэрэ детский сад бэшэ аал тэрэ». На, ехэл һонин байгаа. Юу, командировка юумэндэ ошогшо һэм даа, Хабаровск хото, танковый войскада ошожо, тэндэ учебный полигон дээрэ ошоод хүдэлэгшэ һэм даа. Ехэл һонин байгаа. Тиигээд юун гэхэм даа. командир ротынмни намда ехэ, юун хэм, довериетэй гэхэ юм лэ, буряадаар. Найдалтай, найдалтай. Найдалтай намда байгаад, хүбүүдые, залуу хүбүүдые абаад, тэрэ хубсаһанай амбаар, вещевой склад ашажа, тэндэ хүдэлэгшэ һэм даа, тэрэ урданай, тэрэ Чечен дайнай үенөөр тэрэ суглуулһан, бариһан юумэнүүдые иишэ тиишэнь болгохо, тэрэ юун бэлэй, ремень тэрэ, ялагар, бляханууд. Тиимэнүүдые набаалан суглуулжа, тэрэ хойнонь даа бэшээтэй байха юм, Бурятия гэжэ тэрэ юун, элдэб янзын хотонууд бэшээтэй тэндэнь, но. Зураатай юу, хутагаар гэжэ гү? Али миин. Но, зураатай хутагаар тэрэ юун, түмэр дээрэ тэрэ бэшээтэй. Хэнэйб гэжэ өөрынгөө нэрээ тэмдэглээ болоно гү? На, нэрээ орхиһон байна. Тэндэ служил һэн хүбүүд тэрэ юун дээрэ, шулуу. Ну, служил һэн хүбүүд, эндэ бидэ баһа тэрэ Канск дээрэ служил хэдэмнай, Бурятия гээд, аяар 91 оной, 80 хэды оной хэды гээд, баһа тэндэ бидэндэ албанда байгаа һэмди гээд, тэрэ учебка юумэн дээрэ байхадамнай. Хуу бэшээтэй байгша һэн, хана юумээр там, эндэ тэндэ, даже тэрэ саарһан юумэн соо хуу фотографи юумэн даже байгша һэн. На. На, үшөө тэндэ түжүүркэ юумэнүүд урданай. Хуушан түжүүркэнүүд дээрэ баһал хойнонь нэгэ томоор Бурятия. Вот, Агинск гэжэ байжа, зада бэшээтэй. Юумэнүүдые харагша һэм, ехэл һонин байгаа һэн. Тиигээд жэл тэнэ яһала һонирхолтойгоор үнгэрөөл. Ганса. Ехэл һонин байгаа. Тиимэ, олон юумэ мэдэдэг болоод, үшөө тэрэ алас дурнын гэнэбди, хото городуудаарынь ябажа, хаража, газар хаража үрдёод тэрэ жэл соогоо. Ехэ, на, гоё байгаа. Үшөө дуулаадшье ябаа һэм даа. Тэндэ Комсомольск-на-Амуре концертшье харуулаа һэм даа. Тиигээ һаа, хэдыдэнь алба хаагаабта? Долгоёл. Үглөөнэй хэдыдэ бодоод, үдэшэлэн хэдыдэ унтартаа орогты гэжэ хэлэдэг байгааб? Али сүлөөтэй гү? Үгы, үглөө. Найдалда оршонхой һанахаараа. Үгы, албанда ябахадаа яадаг лэ даа. Ямар байдаг? Саг үнгэрхөөр удаан байдаг. Тиигээд тэрэ заахан багахан саг соо хуу юумэ хэжэ үрдэхэ юмши. Үрдёод лэ хуу. Но тиигээд закамна гээд бэшэгдээд, юумэ харагдаагүй. Би мүнөө һанашаб, тэндэ нэгэ тээ хаана хараа һэм би даа, тэрэ Канск дээрэ закамна гээд байгаашье. Тиигээд яатараа баярлаа гээшэб даа, яа, окей. Тэрэниие тиигээд лэ үльбэжэ байжа ябаа гүт гэжэ гү, закамна минии. Но периодически хэды болоод иигээд лэ харахаш. Тэрэ нютагаа һанашана гүш даа. Тиигээд гоё байгаа лэ даа. За, тиимэ. За, манай Ононой хамнигад хаана алба хаагаа гээшэб, ямар угай, ямар яһатанай гээд долоон үе баһа хэлэжэ хөөрэжэ үгэжэ шадаха гүт? Дашахайһаа эхилэе. За. Би Тугшан нютагайб. Эжы абамни Тугшан нютагай. Тиигээд 1950 ондо октябрь һара соо гараһан байнаб. Гараһан байна гэжэ би. Өөрынхеэрээ хамнигаараа. Тиигээд энэ юу байха байна. Тугшан гэжэ нютаг Агын аймагта. Хэлэ алдаагүй нютаг гэлсэдэг. Тиигээд лэ бидэ юу яахадаа лэ, нютаг соогоо лэ булта хамнигадаар дуугарха. Но буряадууд байгаа юм ааб даа. Буряадаар дуугардаг зон байха. Тиигээд, но бидэ һургуули судар хэһэн зонууд юу яаха, буряад хэлээрээ хэлэжэ шадаха байнабди. Тиигээд оройдоо һургуули хээгүй зон байна гээшэ даа. Арбадахи тэндээ дүүргээд лэ, тиигээд лэ нютаг соогоо хони малда лэ ажаллаал байһан. Тэдэ зон муугаар буряадаар дуугарха, сүлэ хамниганаараа дуугарха. Тиигээд би һанадаг юм. Юу, монгол, бидэ монгол зон гээшэбди даа булта. Монголһоо угтай, Монголһоо гараһан зон гээшэбди. Тиигээд хамниган гээшэ юундэ яасан. Энэ хамни гол байха Закаминда. Тиигээд би өөрынгөө, минии санал, Закамин гэһэн хамниган гэһэн үгэ. Ямаршье тэндэ шулуу ород зон лэ хамниган Закамин гээд лэ болоо ха юм даа, хамниган юу я. Хамни гэжэ гол байха. Монголоос, монгол зон хамниган зониие хадын зон гэдэг байна гэжэ нэрэтэй. Тиигээд Зэдэ, хамни гол Зэдэдэ ородог. Зэдэ Сэлэнгэдэ ороно. Тиигээл доошоо зон, монгол зон лэ энэ усаа замжаад лэ. Онон гол, Сүхэ гол энэ, Чикой гэнэ гээшэ даа, Сүхэ гол гээшэ. Тиигээд лэ булта, иигээд лэ Шилкэ, Шилкын хамнигад гэжэ байха. Мэдээ гүт даа? Мэдэнэ. Тиигээд лэ булта иимэл юутэй лэ зон байнабди. Минии санахада. Но буруу хэлэжэ болохо, но би уншаа һэм би, юу, Цэвээн Жамсарано, тэрэ Барадин, эдэ учёнынууд мэн гээшэ даа, Гомбо Цыбиков. Эдэнэй бэшэһэн юу уншаа һэм би. Уншахадаа юу гэжэ уншааб гэхэдэ, бидэ Сы гээд дуугарнабди. А Гомбожаб, тэдэ учёнынууд хэлэхэдээ, Һ буква гээшэ, үзэг гээшэ юунһээ абаһан гэжэ, эвенкнүүдһээ. Учёные, они мэдээ юм бэзэ даа. Тиигээд лэ бидэ, тиигээд новый, шэнэ монголнууд гэжэл болоо ха юм даа, буряад зон. А танай уг гарбалай юун, ямар гол мүрэн байнаб? Онон гол. За, тиигээд? Онон голой эрьедэ бидэ 1,5 километр, километр хахад. За, тиигээд тала газар гээшэ гү? Тала газар. За. Тэндэ байдаг бидэ. За, абынгаа нэрэ нэрлыт. Минии аба нютагайнь Аюуша гэжэ нэрэтэй байгаа документоор. А юунь, нютагай нэрэ Лодон гэжэ нэрэтэй. Би Лодоной хүбүүн Даша гээшэ. За, а хэн, саашаа тиигээд үе үеэрээ мэдэнэ? Хэлэхэдэ болохо гү? Ну, тэрэ Суури бодонгууд гэжэ. Суури бодонгууд гээшэтэнь минии бодоходо юу яаһан. Хамнигад байгаа гээшэ даа. Тиигээд тэрэ буряадууд, нээгүүр буряад болоходоо, тэрэ олон болоо һэн гэжэл, наверно, юугээ, тэрэ Суури бодонгуудые абадаг байгаа, хамнигадуудые. Тиигээл тэрэ хамнигадуудшни Суури бодонгууд лэ, бодонгууд болоод лэ, би энэ Суури бодонгуудые уг дамжуулжа ябаһан хүн гээшэ. Суури бодонгууд гэхэдэ эндэ байжа байһан, байжа байһан хамнигад. Тиимэ. Тэрэ бодонгууд оробо гээшэ. Аха. Тиигээд оруулхын түлөө тэрэ Суури гэжэ нэмээ. Тиигээд илгахын түлөө. Илгахын түлөө, наверно. За, тиигээд хаана албаа юун, Тиигээд би табан басагад байһан. Тон баганиинь би байгааб. Отхончик. Отхончик. Тиигээд хамнигад хэлэхэдээ отхон, баһал отхон гэнэ. Отхон лэ гэдэг лэ даа. Тиигээд лэ тэрэ мүнөө гурбан эгэшэм бии. Тиигээл би тэрэ гурбан эгэшэтэйл баярлажал байгаа бэзэ даа. Тиигээд нүгөө хоёр эгэшэм юундэ, бурхандаа ошоо һэн. Тиигээд тэдэнэйнгээ юугээр лэ общаться боложол байдаг юм даа. Дашахымнай сүлөө юун, эрхэ хүбүүн байһан байгаа даа. Би эрхэ хүбүүн действительно байһан би. Олигой эрхэ байһан. Тиигээд яаха гээшэб даа. Тиигээд лэ 69 ондо һургуулияа дүүргээ. Зүдхэлиин һургуули ошожо һурадаг байгаа даа, 10-дахи. Тиигээд лэ 69 оной ноябрь соо, ноябриин 14-дэ һэн гү, армида ошооб. Там, там, тарам, там, там гээд лэ, ха? Аха. Байдаг гү? Армида, тиигээд лэ мандууда ехээр хэлэдэггүй байгаа. Хаана ошохо, бариха. Ну, мэдээжэ юу гэхэб даа. Тиигээд лэ Читаһаа һуугаад лэ ерээ даа. Улаан-Үдэ ерэхэдэмнай Улаан-Үдэдэ олигой олон зон һуугаа мандууда. Но, солдат хүбүүд. Тиигээд лэ Улаан-Баатар ороод лэ, Улаан-Баатарта эхилээд албаа хэжэ. Улаан-Баатарта, яг тэрэ Улаан-Баатарта, али Улаан-Баатарай тэрэ хажуудань Налайх гээд бии бшуу. Үгы, үгы, Улаан-Баатар дээрэ. За, за. Тиигээд лэ эндэһээл энэ юунүүд, шэмээсэг хүбүүд иигээд лэ. Олон. Юу, ород хүбүүд. Тиигээд байжа тэрэмнай тэрэ баруун тээһээс, Украинаас ерээ. Тиигээд лэ олигой эбтэй ябадаг һэн бшуу даа. Ямар эбтэй байгаа гээшэб. Тэрэл 2 жэл, тиигээд лэ учебка дүүргээд лэ юу ошоо даа. Чойбалсан эльгээгээ манда. Би ПВО-до служиһэн би. ПВО гээшэмнай противовоздушная оборона. Тэрэ хадан дээгүүр нэгэ юумэнүүд юумэ эрьелдэдэг гээд байна. Тиимэ, тиимэ. Вот тэрээндэ би служиһэн би. Тиигээд лэ ганса манай рота тэрэ тэндэ баһа, но, хүдөө табяабди даа. Тиигээд лэ бидэ тэрэ ротодо лэ служигээл даа, ородууд иигээд лэ, юунүүд, украинцанууд иигээд лэ, юунүүд, Бурятиин шэмээсэгүүд, буряадууд иигээд лэ, Агын буряад иигээд лэ. Но Агын буряад би ганса байгаа гээшэ даа. Хамниган болонот. Хамниган. Тиигээд лэ 2 жэл соо эбтэй эетэй лэ служигээл даа. Ямар гоё саг байгаа гээшэб, оройдоо тэрэ муугаар бэе бэеэ санахагүй. 2 жэл үнгэрөөд лэ байхадал нэгэ стройдо зогсожо тэрэмнай лэ дуудаа. Тиихэдээ Читын ородой дуудаа. Читээс Перунов гэжэ, Володя гэжэ хүбүүн служидэг һэн. Тиихэдээ тэрэ гэртээ ошохотнай гээд лэ. Готовься гээ. Тиигээд гурба-дүрбэ хоногой хойно намайе дуудаа. Тиигээд лэ баһа бэлдээд лэ, тиигээд лэ ерээ һэм би. Улаан-Баатар руу лэ, Улаан-Баатарһаа эндэ Улаан-Үдэ ерээд лэ, тиигээд лэ нютагаа ошоо һэм бэзэ даа. За, тиигээд нютагтатнай таниие хэн хүлеэжэ байгааб? Басагадтай байгаа гүт? Үгы, басаган бэшэ даа. Бүтээл бэшэг бэшэжэ байжа, тэрэ нэгэ хани нүхэртэй байһан байгаад үгы. Тоомгүй шэг байһан, басагадта ехэ тоологдодоггүй шүүхэн байһан би. Эрхэ хүниие шэнь басагад тоохогүй. Ямар энеэдэтэй. Тиигээд лэ аба эжым байгааб даа. Аба эжым бүхы наһаараа хониндо байһан. Тиигээд тэрэ хониндоо ошоод лэ, хониндоо лэ байгаа лэ даа. За, баһал һонин юм байна. Монголдо тэрэ үедэ. А тэрэ үедэ юрэнхылэгшэ манай тэрэ совет засагай хэн байгааб? Хэн байгаа? Брежнев. Леонид Ильич Брежнев. Брежнев, аха. Тэрэ гоё саг бэшэ гү? Налгай амар саг байгаа. Налгай амар. Тиигээд юутэй байгаа бэшэ гү даа. Дисциплина гээшэмнай буряадаараа юу болоно? Гурим. Гурим. Гурим журамтай байгаа. Бэе бэеэ хүндэлдэг саг байгаа. Но мүнөөшье яагаал юм бэ, мүнөө халта нэгэ юу болоо даа. Но сагнай сайжарна ааб даа. Тиигээд лэ юу гэхэб даа, эндэ Улаан-Үдэ ерэжэ һураа, һураһанайнгаа һүүлээр лэ юундэ, сагдаагай юундэ хүдэлөөл даа, пенсидэ гаратараа. Дотоодын хэрэгүүдэй яаманда. Дотоодын хэрэгүүдтэ. Тиигээд Монголдо байхадаа Монгол юу, ганса зуугаад хүн хүдөө байхад. Тиигээд нөө 6 часай һүүлээр яаха, гүйдэг һэм бидэ. Нөө залуу, нөө чи яажа. Тамирша боложо. Тамир, бэеынгээ тамир дээшэнь болгохо гэжэ. Тиигээд лэ гүйгөөд лэ Монголой айлда би ошодог һэм би. Би юундэб гэхэдэ, би монголоор мүн хөөрэлдэжэ шадаха байна ха юм би. Тиигээд Монголой айлда гүйжэ ошоод лэ, нэгэл сэеы гэр байха. Үгы час нэгэ таба-зургаан сэеы гэрнүүд. Ороод лэ, ороходошни лэ, хүндэлжэ байхада сай галха. Да, ямар байнабши, ямар байнабши, энэ тэрэ гэжэ хөөрэлдөө бэзэ даа. Үгы ойлгосолдодог зон юундэ хөөрэлдэжэ ядахаб даа. Тиигээд лэ сөөргөө гүйгөөд лэ ерэхэ гээшэ даа. Юу. Мяхаар хүндэлөө һэн гү тэрэ үедэ? Мяхааршье хүндэлхэ, сай юумэ уулгаха юм лэ. Тиигээд манай юумэн олигой һайн хоолтой байдаг һэн. Тэрэ Монголдо заграница болоно гээшэ даа, юунэй. Хилын саана. А? Хилын саана. Хилын саана. Тиихэдэ оройдоо олигой һайнаар эдеэлүүлдэг һэн. Аха. Тиимэл. Тиигээд энэ би лэ оройдоо мүнөө болоторнь, энэ мүнөө хүүгэдтэй ерээд байна эндэ. Тиигээд тэрэ энэ Десятников, Хүйтэн, иигээд лэ энэ Улаан-Үдэ дээрэһээ хүбүүд служиһэн намтай. Тэдэнэйнгээ нэрыень яагаад лэ. Юу яадаг һэм бидэ. Юундэ гэртээ ерэхынгээ урда иимэ тиимэ гуримтай байгаа. Монгол солхооб дээрэ. Монгол солхооб дээрэ. Түхэриг. Түхэриг дээрэ. Түхэриг. Аха. Нэгэ түхэриг дээрэ. Аха. Тэрэ служиһэн зонуудайнгаа нэрэ бэшэхэ. Ямар һонин юм. Аха. Тиигээд тэрэнь мүнөө болотор байдаг. Гэртэм альбом. Тэрэ солхообтнай. Солхообни. Үгы, солхооб бэшэ, түхэриг. Түхэриг. Солхооб гэдэг. Солхооб лэ гээшэ гү даа. Аха. Тиигээд тэрээн дээрэ нэрэнүүд бэшээтэй байха тэрэ. Аха. Служиһэн сугтаа хүбүүд. Тиигээд мүнөө болотор би байлгадаг би тэрэ. Тиигээд лэ иимэл гоё сагтал байна гээшэ аабза даа. Эбтэй эетэй. Но дайн сэрэг гэжэ тиимэ юумэ һанаандашье ородоггүй байгаа бшуу даа. За, за. За, баярлаа. Һонин юумэ хөөрэгты. Һонин даа. Иимэ һайхан дүрбэн бэрхэ эрэшүүл манай студидэ иигээд лэ саашаа энэ наадаяа үргэлжэлүүлхэмнай. За. Хэд бэ гэхэдэ, дахин дабтан хэлэе. О, хүлисөөрэгты. Алексей Баирович, дүрбэдэхи манай бэрхэмнай. Түгшэн. Түгшэн нютагһаа гарбалтай баһа, танилсалгаяа хөөрөөд үгыт. Өөрынгөө уг гарбалаа. Нэн түрүүн, хүндэтэ радио шагнагшад, би Түгшэнэйнгээ эблэлэй зүгһөө та бүгэдэниие энэ гараад байһан Сагаан һараар бултыетнай амаршалаад, бэедэтнай бүхы энхэ элүүрые, бүхы дэлхэйн сайн сайханиие хүсэхэ байнаб. Тиихэдээ би хадаа Пурбуев Алексей Баирович, Түгшэн тоонто нютагтай, Онон хатан эжытэй, табан хүбүүдэй одхон, наймантан омогой Алексей гэжэ нэрэтэй, Түгшэнэй түрүүлэгшэ мүнөө эндэ Улаан-Үдэдэ болоод эблэлээ ябуулжа, ажал ябуулжа байнаб. Тиихэдээ арми гэжэ хөөрэхэ болоо һаа, би 2011 ондо призвался. Тиигээд нэн түрүүн эхилхэдээ Шэтын Каштаг дээрэ учебка гараад, тэндэ механик-водитель БМП гэжэ юугээр гараад, саашаа 5 һара ябаад, саашаа Екатеринбург хото ошоһон би. Екатеринбург хотодо 2 һара механик-водителёор ябаад, манда үшөө саашань Самара хото эльгээгээ. Самара хотодо 15-й миротворческий бригадада, тиишээ отдельный разведвзвод гээд, тэндэ заместителем командира взвода до конца срогынгаа дүүрэтэр тэндэ ябаа һэм би. 12 ондо дүүргээд, гэртээ ерээ. Тиигээд семейная жизнь. Үри хүүгэдтэй, ажалда ороо сразу. Тиигээд лэ саашаа мүнөө. Ямар һонин юм тэ, разведчик болоно аал даа. Разведчик. Разведчик, пулемётчик бэшэ? Старший разведчик войсковой разведки. Разведчик, пулемётчик яа. Оо. Тиигээд механик-водитель Каштагта байгаа, тиигээд тиишээ ошоходоо тэрэ Самара Волга, Волга нөөхи Ижэл, манай мүрэн болоно ха юм даа, Ижэл гол гээд даа, ха. Тэндэ тиигээд разведчик болошоходоо ямар нэрэ харыш, бэрхэ гээшэб, карьерный рост болошоно ха юм даа. Тиимэ. Тиимэ. Тэндэ нэгэ удаан иигээд ябаа, тиигээд, ну, Самара ерэхэдээ би өөрөө дүтэлөөд, энэ, попросился отдельно разведвзвод руу. ʼ хүншни хуу хараа юм ха юм даа, танай нөөхи тэрэ командирнууд гэхэ юм гү даа. Тиигээд мин иигээд юун гэжэ энэ водитель юм, нөөхи тэрэ шофёр гэнэб даа, ябаха юм даа. Өөрыгөө харуулха хэрэгтэй гэжэ зоригтой ябана гээшэ даа, тиимэ. Досоогоо иимэ һүлдэниинь шанга дээгүүр. Тии, ёһотой юм манай бэрхэ, дүрбэн бэрхэ эрэшүүл эндэ ерээд байна бшуу даа, харыш. Одоо тон таарама дүрбэн бэрхэд суглараад байна. Тиигээд хоёр тиигээд отхонууд, отхоншогууд гэжэ гү, эрхэ манай хүбүүд. Тии, би тоже отхоншог гэжэ. Тиимэ юм аал даа. Үгы, юун, бидэ табан хүүгэдүүд гэртээ, ха? Тиигээд дүрбэн хүбүүд, нэгэ басаган. Басагамнай эгээ жаахан. Тиигээд би тэрэ дүрбэдэхи хүбүүниинь хадаа эгээ эрхэниинь байһан. Нөөхи мамадаа дүтүү. Мамын хүбүүн гээд. Тиигээд дүү басагам, наоборот, ну, такая, юун гэхэ юм даа. Боевая. Ну, посерьёзнее. Мундуутай, сула мундуутай гээд даа. Захааминай зангаар. Ну, луута. Томоотой. Томоотой, наоборот. Но томоотой тиимэ, намда харахада. А биниинь нэгэ заахан хайшааб даа. Эрхэшэг гэжэ. Эрхэшэг, но, тэрэ. За. Буян, баһал отхон хүбүүн ябаа гүш, али ууган хүбүүн ябаа юм гүш? Би эгээн ехэ хүбүүн. Ууган юм ха юм даа. Гурбан хүбүүдб даа. Жаамнай мүнөө жэл 3 хүрэхэ. Дүү хүбүүмни Сандан 2002 оной, 5 жэл намһаа доро. Тии, ууган хүбүүн удаахан ябаа эрхэлжэ. Тиигээ? Тиигээ. Элил даа. Отхоншог мүнөө шал тоже, да? Алексей баһа? Би баһа отхоншог, дээрээ дүрбэн ахайтай. Би табадахи хүбүүн, гэрэй отхон хүбүүн. Но эрхэ гэжэ хэлэхээр хэлэхэ бэшэ байна. Юундэ? Вот, действительно, вот, хэлэнэб, юундэб гэхэдэ, айлай бага хүн дэншэ тиижэ эрхэлжэшье ябаагүй. Мүнөө, наоборот, тиигээд харахада, самый серьёзный, наверное. Иигээд томоотойнь гэжэ. Тиимэ. Но эндэ нэгэ заахан ямар байна. Заримань тэрэ отхон гэжэ юугээр тэрэ нөөхи хойно хойно гараха дээрээ, ну, структура гээл даа, да. Тэрээгээр болоходоо хүншни отхон гэжэ нэрэ зүүгээд, тиигээд серьёзно, томоотойнууд байна. Тиигээд заримань тэрэ отхоной урдахан гараһан хүн ехээр ехэ байна. Тон зүб хэлэнэ. Том гүйшэг гэжэ гү? Аашатайхан байгаа юм ааб даа. Зэ, тиигээд лэ яанабибди мүнөө, Эржэн? Саша. Саша, иигээд лэ тии, дүрбэн иимэ бэрхэ отхоншье, отхоншье бэшэшье, иимэ халтахана, урдаханашье ябадаг хүбүүдтэй иигэжэ танилсабабди һайханаар. Тиигээд лэ саашадаа, саашандаа шатадаа оръё. Манай удаадахи шатамнай блиц асуудалнууд болоно. Эндэ юун бэ гэхэдэ, түргэн иимэ саг соо танда асуудал табимсаар харюу үгэхэ хэрэгтэй. 10 асуудал үгтэхэ. Ямар сэдэбээр бэ гэжэ Эржена эгэшэ хэлээд үгэхэ. За, нэн түрүүн энэ хэлээ ха юм бибди даа, хүдөө ажахы гэжэ. Тиигээд энэ юу, шагайгаа яахамнай лэ? Тиишэн бэ? Яаха юм бэ? Түрүүн Захааминай хүбүүд эхилээ хадань, мүнөө Ононой хамнигад эхилнэ. Тиигэе, тиигэе. За. Зүб, зүб. За, тиигээд хүдөө ажахы гээшэмнай сэдэб байна ха юм даа. Манай буряад, монгол яһатан хүдөө ажахы гээшэмнай баһал нэгэн малаа хаража байжа, үдхэжэ байжа ябаа ха юм даа. За, тиигээд лэ, хүндэтэ манай Ононой хамнигадууд, иимэ асуудалнууд байха. Обоолһон үбһэн. Һүри. Молодец. За, сабшажа гараһан газар. Сабшалан. Сабшалан. Үгы. Гараһан газар. Сабшажа гараһан газар. Тэрэшни сабшалан гээшэмнай хуу иигээд лэ хуу байна ха юм даа, сабшалан. А энэшни тон түрүүн сабшажа гараһан газар. За, минус гэжэ штэ гэжэ. Мүр, мүр лэ даа. Мүрөө гараад лэ тэрэ сабшахадаа гарашана ха юм бибди. За, тиигээд хэтээр сохижо ошо гаргадаг хатуу шулуун. Сахюур. Зүб. Зүб. За. Ородоор хэлэбэл ленивый конь гэнэбди. Буряадаар юун болохоб? Ленивый конь. Залхуу морин. Залхуу морин. Ну. Зүрхэгүй морин. Манай жэргэлүүнэ. Хашан морин. Хашан морин. Зүб. Юун гэжэ бэ? Хашан морин. А, хашан. Зүб, зүб. За, тиигээд лэ хотон, хорёо, тэлниг. Эдэ юуд бэ? Бууса. Хотон, хорёо, тэлниг. Эдэ юуд бэ? Бууса. Но бууса хэнэй, юунэй? Малай бууса. Үбһэнэй бууса. За. Малай баяри гэжэ байжа болохол даа. За, тиигээд лэ ородоор хэлэнэбди, необъезженный конь гээд. А буряадаар юун болохоб? Эмниг морин. Зүб. Үбһэ суглуулха хэрэгсэл. Үбһэ суглуулха хэрэгсэл. Тармуур. Тармуур. Зүб. Тармуур. Хараа гүш даа. За, 2 жэлэй гараһан эмэ тугал. Юун гээд нэрлэдэг бэ? Буруу. 2 жэлэй. 2 жэлэй гэнэ ха юм даа? Юу? Хашараг. Хашараг, хашараг. Зүб, зүб. Буруумнай нэгэ. Нэгэ ха юм. За, тиигээд лэ мерин гэхэдээ ородоор болоно, буряадаар мерин. Тэргэшэ морин. Үгы. Морин тэргэ. За. Машина. Унаан. Машина гэнэ. За, Мерседес мерин гээшэ. Минус гээд харюуень хэлээд. Тии, за, агта морин гэнэ. Своенравный конь. Агта морин гээшэтнай, нөөхи заһуулһан морин. Тиимэ, тиимэ, тиигээд лэ мерин болошоно ха юм даа. Своенравный конь. Эмниг морин. Дошхон морин болоно. Дошхон морин. Аха. Зэ, тиимэ болоод байна лэ даа. Тиихэдээ и рысак. Хатарша. Хатарша. За. Иигээд лэ дүүрээ. Танай түрүүн блиц асуудал гээшэмнай. За. За, тиигэбэл Захааминай манай эрэшүүл бэеэ баряад байгты гэжэ гү? Так. Танай мүнөө юун, сэдэб гэхэдэ, буряадуудай гурим ёһо заншал. За, бэлэн болоо гүт? Тиимэ. Шадалаар. За, за. Ганса юун ороно, тренинг. За. Одомошуудай байдалаар хүнэй хуби заяа уридшалан мэдэхые астрологи гэдэг. А буряадаар юун бэ? Юун, үзэлшэн или Зурхай. Зурхай. Зурхай болоно. Зүб, зүб. За, зээн сэрэһээ гараһан үхибүүдые хэд гэдэг бэ? Тии, үзэмшэн же тоже. Зурхай. Но, тиимэ, тиимэ. Зээн сэрэһээ гараһан үхибүүдые хэн гэдэг бэ? Аһаансар. Оо, тиимэ үгэ мэдэхэгүй байна. За, үхибүүндээ зорюулжа хэһэн найр. Ондоогоор хэлэхэдэ юун бэ? Тиимэ, малаан наадан, малаан наадан. Тиимэ, тиимэ. Милаангуур гэхэ. Милаан. Тиимэ. Малаан гэдэг. Үгы, манай милаангуур гэхэ. Но, энэшни нютаг нютагай харыш тэрэ юм байжа. Мүнөө спорилоод эхилхэ. Шигээ юм гээд. За, тиигээд лэ ородоор хэлэхэдэ мера гэнэбди. Юумэнэй ута богониие, үргэн нариниие хэмжэлгэ буряадаар нэрлэгты. Мера гээшэ хэмжээ. Зүб даа. Буряад литэдэ табан хушуун малай ямар малай нэрэнүүд үгы бэ? Миисгэй үгы гэжэ. Нохой үгы гэжэ. Тиимэ, нээрээ. Нохой байха. Табан хушуун. Табан хушуун малтай. Табан хушуун мал соо. За. За. Юун байна тэдэ эндэмнай? Тэмээн, үхэр, морин, хонин. Хонин. И юун бэлэй шоо? Ямаан орно. Тэмээн, юун орно шаал? Тэмээн, үхэр, хонин. Тэнэ даже мэдэхэгүй юм. Тэмээн үгы. Үгы, ямаан үгы. Ямаан үгы байна. Ямаан үгы. Но, за. Ямаан үгы, да. За, тиигээд энээнһээл баһа нэгэ орһон саашаа. Буряад литэдэ табан хушуун малай ямар малай нэрэнүүд үгтөөгүй бэ? Ягдаагүй. Үгтөөгүй. Литэ, буряад литэ байна. За, тиигээд энэ табан хушуун малые мүнөө нэрлээ ха юмта даа. Аха. Тиигээд ямар малай нэрэ үгөөгүй бэ? Тэрэ буряад литэдэ. Буряад литэ гэжэ ойлгоод, 12 жэл. Но, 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 ойлгоод байна. Үхэр, наверное. Табан хушуун малай алиниинь ороогүй бэ? Үхэрынь ороогүй. Тэмээ. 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 Хоёртинь? Тэмээ. Ямаа. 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 За, ямаа гэжэ мүнөө хэлээбди. За, тиигээд лэ 12 жэлэй эгээл һүүлшын жэл гээд юу нэрлэхэбта? Луу жэл. Минус болошоно даа. Могой, могой. Үгы. Гахай. Гахай, зүб, зүб. За, Сагаан һарын хурал хэды үдэр соо үнгэрбэ? Так, Дүгжүүбэ, Сагаалган. Так, энэмнай где-то 5 үдэр болоно шал. 10. 15 үдэр. 15, 15 хурал. Ай. За, хүнэй түрэһэн, үдэһэн газарые юун гэдэг бэ? Яаһан гэжэ шэрэ? Хүнэй түрэһэн газар юун гэдэг бэ? Тэ, тоонто газар. Бэрхэ даа. Буряад дэгэлэй энгэр хэды тобшотойб? Нэгэ. Энэ дээрэ энгэртэй нэгэ. Гурба. Гурба. Үгы, хоёр, хоёр, хоёр. За, танайхин хоёр болошоно, танайхин гурба болошоно. Гурба ши монголнууд ши. Гурба монгол, буряадуудши хоёр. А эндээ нэгэ. Эндээ нэгэ, эндээ хоёр. Эндээ хоёр. Но, эндээ нэжээд тиигээд хуу болоно. Доро, юун доро. За, зүб. Зүб, зүб, зүб. Дасанай эгээл дээдэ тушаалтай лама. Юуниинь зүб гэжэ хэлэгты, гэнтэ манай радио шагнагшад ойлгоогүй байжа болоно. Дахин дабтаад үгыт. Эндээ, нөөшэ захын тэмнэй нэгэ, энгэртэй хоёр, хуга доро нэгэн, и тэрэ бүхыгөө газарта нэгэн хажуудань. Тиихэдээ хамтадаа дэгэлдэ хэды тобшо байнаб? Табан тобшо. Табан. Табан хушуун малай тэмдэгтэй юм бэшэ ши. А монголнууд юм даа. Долоон тобшотой болоно. Хоёр хоёроор. Долоон хушуун мал гээд ябанал ши. За, за, һонин байна. Һонин. Һонин, һонин. За, если тренинг доторынь үзөөд эхилүүлээ гэжэ. Тиимэл даа. Бидэ һаа гурбан лэ тобшо гээд тоолохо байнабди. Энэ хуга дорохи гээд нэгэ. Энгэртэй хоёр. Тиигээд тон энэ хүзүүгэнь тээ гурба. Гурбан тобшо гээд тоолохо байнабди. Тиихэдээ танай хэлэхэдэ табан тобшо гэхэдэ баһа зүб болоно. Монголой талаһаа хэлэхэдэ долоон тобшо гэхэдэтнай баһал зүб болоно. Тиимэ ондо ондоо ойлгоотой һонин байна. Аха. Тэрэ нэгэ юумэ, нэгэ удхатай, өөрынгөө удхатай байна, аха, удха байна. Тиимэ, тиимэ. За, дасанай эгээл дээдэ тушаалтай лама. Далай. Далай лама багша ши. Дасанай. Гэсхы. А, дасанай. Дасанай. Гэсхы. Шэрээтэ. Зүб. За, эхэнэр хүниие, үгы, энээниие, хори буряадуудай хэды эсэгэнэр? 11. Байна бэ? 11. Оо, ямар һайн. За. Буряад дэгэлэй энгэр али таладаа байдаг бэ? Баруун. Тэ, эрэ хүнэй. Баруун. Молодец. За, зүб. Баруун талдаа. Зүб, зүб, зүб. За, хэлыш даа. За, манай хоёрдохи шатын энэ блиц асуудалнууд гэһэн урилдаагаар Онной хамнигад найман зүб харюу үгөө, Захааминай хүбүүд долоон зүб харюу үгөө. Бултадаа бэрхэнүүд байнат. Ехэнхидэнь хуу һайн түргөөр, зүб харюу үгэжэ шадаа. Бэрхэнүүд даа. За. Удаадахи шатамнай «Аман хөөрөөн» гэжэ нэрэтэй. Шэхэнэй шэмэг. Эндэ юун орохо болоноб гэхэдэ, энэ бидэ буряад-монголшууд бултадаа баян түүхэтэй болонобди. Тиихэдээ урдын, урдын сагһаа эхилээд лэ иигээд өөрынгөө байдал түбхинхын түлөө, иимэ өөрынгөө яһатан һайн байдал баһал түбхинхын түлөө, улаан нарамнай дээрэмнай һайнаар үргэнөөр шарахын түлөө гээд лэ өөрынгөө газар, юун гэхэб, хүрьөөлжэ, өөртөө һайн болгожо, өөрынгөө болгожо, иимэ түүхын талаар олон иимэ үйлэ хэрэгүүд байһан байна, тоологдоһон байна. Тиихэдээ энэ сэрэгтэ ябадаг хүбүүд олон байна. Урданһаа хойшо хорёод жэлээршье алба хаадаг байгаа. Мүнөө болоходонь нэгэ жэл мүнөө алба хаажа байна хүбүүднай. Тиихэдээ сэрэг дайнда аршалха бурхад, сахюусад, тарни тухай хөөрэхэ иимэ шата болоно. Танай һанамжа, танай дурсалга болоно. Эндэ ганса бурхад сахюусад тухай бэшэ, танай өөрэнэйтнай дураар албанда болоһон һонин ушар байжа болохо. Мүнөө аюултайшье юумэн боложо байха. Тиимэ. Үгы һаа нютагайтнай ара талын ажалай баатар, Эсэгын дайнай сэрэгэй баатар хүбүүд, басагад тухай хөөрэхэдэ болоно. Эндэ саг хэрэгтэй гү бэлдэхын, хүгжэмэй забһар хэхэ аргатайбди. Манай дүрбэн бэрхэ хүбүүднай бодолгото болошоод хаража. Яахамнай бэ? Үгы, саг хэрэггүй лэ даа. За. Тиигээ һаа, танһаа эхилхэмнай гү, Даша ахай? За, тии. За. Даша Дондокович мандатын гурбадахи шатымнай эхилхэ. Шатамнай «Аман хөөрөөн, шэхэнэй шэмэг» гэжэ нэрэтэй. Байза, юун тушаа хөөрэхэ болоноб? Юушье һаа, танай тэрэ сэрэгэй алба хаажа ябахадатнай һонин ушар байгаа һаань, тэрээнээ хубаалдаха һанаа һаа, хөөрэхэдэтнай болоно. За. За, сэрэгэй алба хэжэ ябахада, юу, «Гурим журам» гэжэ тэрэ 69, 71 ондо би 2 жэл албанда ябаһан би, ябаһан би. Тиигээд лэ тэрэ үедэ юу сайн байгаа нааша. Ородоор дисциплина. Тиигээд тэрэ юу гээшэ, булта яадаг байгаа, сахидаг байгаа. Но халта-халта нэгэ тэндэ тэрэ урда, мандаа урда служиһэн солдадууд мандаа халта зарадаг һэн бэзэ. Тиигээшье байһан аргагүй. Юундэб гэхэдэ, мандууд юушье мэдэхэгүй зон ошоно гээшэ бэзэ даа. Тиихэдэмнай иигээд хэхэ. Ну-ка, тэрэниие абаад ерэ. Иигээд яба гэхэ эрхэтэй зон бэзэ даа. Тиимэл даа. Мандуушье 2 жэлэйнгээ дүүржэ байхада, залуушуулаа ошоходо тиидэг һэн бидэ. Тэрэ сохижо, наншажа гү даа, элдэб үнгөөр аашалжа, тиимэ юм болодоггүй һэн манай юундэ. Юундэб гэхэдэ, бидэ, может быть, энэ юун соо тиимэ юм байжа болоһон юм ааб даа, энэ манай Советскэ Союзай юундэ. А тэрэ Монголдо тэрэ хилын саана байхада, тиимэ юм гээшэ оройдоол олигойхёор яадаг байгаа бэшэ гү даа. Сахидаг. Сахидаг. Тии. Тиигээд лэ орой би лэ мүнөөл һанахадам, оройдоо олигой эбтэй эетэй лэ. Эбтэй эетэй лэ, 2 жэлэй тиимэ, юу, һургуули гарашал ерээ һэн лэ даа би. Тиигээд би мүнөө болотор тэрэ хүбүүдээ, сугтаа служиһэн хүбүүдээ, мандаа, намһаа урда служиһэн хүбүүдээ һанажал ябадагби. Юу хэнэ хуу даа, тэрээгээр уулзадаг аас гэжэ. Тиигээд энэ Буряад орон ерэхэдээ, особенно энэ олон хүбүүд энэ намтай служиһэн байна. Би хэлээ гээшэ бэзэ, Десятников Хүйтэн Юконос. Тиимэ. Тиигээд би арга боломжоороо тэдэнээрээ уулзахаа бодохоб. Тии, мүнөө мэндэ хүргэгты даа, хамаагүй. Тиигээд лэ мэндэ 69, 71 ондо намтай Монголдо служиһэн, армида служиһэн хүбүүдтэ би олигой ехэ мэндэ хүргэнэб. Тиигээд тэрэ ута наһатай, удаан жаргалтай боложо байхыетнай зориноб. Тиигээд гэнтэ намайе энэ радиогоор Аюшеев Даша, но документаараа Базар Сада гэжэ нэрэтэй хүн би. Тиигээд тиимэ нэрэ яагаа һаа, һанаһан байбал. Яахат. Һанаһан байбал намайе. Һанаһан байбал гэнтэ намайе таниха, мартаагүй һаа, намтай уулзахаа бодогты гэжэл би хэлэхэ байнал даа. За, ямар гоё юм. Һайн даа. За, тиигээд үшөө энэ таанадта һанамжа бодолго түрүүлхын түлөө гэхэ гү, иимэ жэшээ хөөрөөд үгэхэмнай. Эсэгын дайнай дүлэн соогуур туйлажа гараһан буряад сэрэгшэд үльгэр мэтэ үзэгдэһэн үйлэ ушарнууд тухайгаа домоглон хөөрэдэг байһан. Иимэ хүбүүднай олон гэжэ олон бултандамнай мэдээжэ. Тиихэдээ Нэгэл хүн тухай мүнөө дурсаха һананабди. Мэдээжэ багша, Социалис Ажалай Баатар Согто Номтоевич Номтоев өөрөө иигэжэ дурсаһан байна. 321-дэхи дивизиин политрук байһан. Тиигээд энэмнай юун, Сталинградска нохидой ехэ байлдаанда ябаһан. Тиигээд Берлин хүрсэрөө ошоһон. Тиигээд лэ ехэ дивизиин, суута дивизиин политрук ябаһан лэ даа. За. Ярууна һайхан нютагай. Тиимэ. Тиихэдээ хөөрэһэн байна энэ. Нэгэтэ блиндаж соо һуужа унтажа байгаабди гэжэ. Тиихэдэнь үүр хираанаар намай мүрһөөмни хэншьеб татаад, «Бодо, гара эндэһээ» гэхэ мэтэ дуудаа гэнэ. Тиихэдэнь һуга һүрэн бодожо уһанда ошобоб. Гэдэргээ бусахадам, блиндаж дээрэмнай снаряд буужа, досоонь байһан нүхэдни булта үхэшэнхэй байгаа һэн гэнэ. Тиигээд һүүлдэнь хөөрэхэдөө хэлэнэ, гэртэхиниинь хойноһоонь ото оролдодог, бурхадтаа зальбардаг байһан байна. Тиихэдээ Согто Номтоевич энэ тэрэ унтажа байһан лаад лэ, хэм даа ооголоо гэжэ һанаад, бодоод ошон гэхэдэнь, тэрэл бодоһон газартань иимэ снаряд буужа, амиды гэртээ бусаа, тэрээнээ ерээд һанадаг, хөөрэдэг байһан байна. Тиихэдэнь Анаа дасанай гэбшэ лама Дамба Доржиевич Галсанов баһал баруун дайнда ябахадаа, ана, фронтовой 100 грамм гээд үгэдэг байгаа гү даа. Үгэдэг байгаа. Тиимэ, тиихэдэнь тэрээнээ тэрэ уунгүйгөөр сэржэм гээд үргэдэг байһан байна. Тиигэжэ баһа өөрынгөө тэрэ ябаһан газартаа энэ тэнгэриин бурхадтаа мүргэжэ, шүтэжэ, иимэ бомбо, снаряд юумэнһээ гээд тэһэрээн сооһоонь амиды мэндэ гэртээ баһал бусаһан байна. Тиигээд танда һанамжа ороо гү, нютагай хүн тухай хөөрэхэ гү, али өөһэдөө энэ алба ажал ябахадатнай нэгэ һонин ушар байгаа гү? Мандата юундэб гэхэдэ, тон түрүүн эхилхэдэмнай энэ мартын 3-да эхилээ энэ наадамнай, мүнөө жэлэй. Тиихэдээ энэ Ивалгын аймагай айлшан Юрий Линхобоев гэжэ баһа энэ сэрэгэй алба хаажа ябахадаа, тэрэ бүхы тэрэ иимэ тэрэ залуу хүбүүдүүд ябаха эрхэгүй байгаа хаш даа тэрэ газартаа. Тиигээд һархяаг түүгээбди гэнэ нэгэ амаралтынгаа үдэртэ. Тиигээд тэрэ ой соогуур һархяаг түүжэ ябатараа, иимэ, ну, үбдэгһөөнь дээхэнүүр нэгэ хорёо байгаа гэнэ. Тиихэдэнь хорёоёнь тэрэ алхалаад лэ, саанань тэрэ һархяаг байхадань, һархяагта хорхойтоод лэ, алхаад лэ саашаа ябаабди гэнэ. Тиигээд холо ошоогүй байжа, тэрэмнай гэнтэ иигээд лэ тархи дээгүүрнай автоматнай юун гээ юм даа тэрэ, дурр гээд лэ буудахадаа. Во, тиимэ очередь. Аха. Тиигээд лэ юун болоо юм бэ гэлдээд лэ, тэрэ гараа оргигты яахты гээд лэ баригдаад лэ, һүүлдэнь тэрэ хэлэһэн байгаа тэндэ. Ябаха ёһогүй газараараа ябажа байһан байгаа хадаа. Тиигээд яажа баһа тэрэ дээгүүрнай буудаа юм бэ, амиды мэндэ ерээбди гэжэ баһа өөрынгөө нэгэ иимэ һанамжатаяа хубаалдаа һэн. Тиигээд манай хабаадагшад юун гэжэ хөөрэхэ байнаб? Ямар тиимэ нэгэ хүнүүд тиигээд буянтай болоо, буянтай эжы абынгаа буян абаад ябагша байгаа юм гү? За, Буян Гармаев хөөрэхэнь. Манай Захааминда Үндэр баабаймнай ходо угтажа ябуулжа байна ха юм даа. Мордуулжа. Тиихэдэ албанда ябахадаа хүбүүд ходо, ну, урданай үбгэшүүлһээ уже, урдын сагһаа уже эхилһэн ёһо заншал гэхэ юм гү, уже болоһон. Үндэр баабайда ошоод, ябахынгаа урда тээ Үндэр баабайда орожо зальбараад, мүргөөд, гурбан шулуу залгигша байһан бай. Заахан, зарим хүн тэрэ архитай үгшэ юм гү, зарим хүн миин гээд. Тиигээд бидэнэр тоже ябаха дээрээ лэ ходо нүхэр хүбүүн, тиигээд Балжан гэжэ нэрэтэй. Хоюулаа ябаха дээрээ баһал хоюулаа залгяад лэ, бурхандаа, Үндэр баабайдаа зада мүргөөд лэ. Маниие хаража байгыш даа гээд. Хаража байгыт даа гээд. Тэрэ Үндэр баабайда ошоод, тэндэһээ газарһаан тэрэ. Аха, газарһаан лэ, на. Би ябаһан байнаб, баяртай байнаб тиигээд. Хаана? Үндэр баабайда. Ябаа. Ябаа, дээрэнь гараа, тэрэ субарга хараа, мүргөө, доро Зэдэ гол гү? Аха, Зэдэ. Зэдэ гол хараа, урдаһаан, хойноһоон. Баярлаа. Тиимэ. Ехэ буянтай байнаш. Тиигээд хараш, энэ Буян Гармаев мүнөө хэлэнэ ха юм даа, тэрэ тиигэжэ юун залжааб гэжэ байжа. Тиигээд хөөрөөһэн бэлэй даа, ямар амарханаар сэрэгэй албанда ябааб, ямар хотонуудые харааб. Тиигээ. Ойлгоош? Ойлгоо. Найдалтай болоо гэжэ. Ойлгоо, ойлгоо. Тиихэдэ Сүгэл дасанда баһа иимэ гээд, иимэ сэрэгтэ ошохынгоо урда ошоод мүргэдэг тэрэ. Байха. Юун гэдэг бэ даа буряадаар арка? Үүдэн сүмэ. Үүдэн сүмэ. Тэрээн тухай Алексей мэдэхэ? Тэрээн тухай мэдэхэ, өөрөө ябаад ерээ һэм би. Хөөрэгты, тэрэниие хэлэдэг юун гэжэ. Үни сагһаа бии болоһон, тиигээд тэрэ, үни сагһаа бии болоһон гэдэг. Тиигээд тэндэ өөрын ёһоор гороо хэхэ ёһотой. Тиигээд урдандаа дайнда ошохын урда тэндэ ошожо, тэрэ үүдэн сүмэ гороолоод ошоһон хүнүүд хуу һөөргөө дайнһаа бусаа гэдэг юутэй, түүхэтэй. Би баһал дуулаһан байнаб, тиимэ. Тиигээд иимэ бии юм гэжэ. Өөрөө эндэ буквально 2 жэлэй саада тээ гү, жэлэй саада тээ гү ябаад ерээ һэм би, тэрэ Сүгэл дасанда мүргөөд, тэрэ үүдэн сүмэ гороолоод, бүхы юумэ хараад, мүргөөд, тиигээд ябаад ерээ һэм би. Тиимэ юу дуулаа һэм би. Ну, бү мэдэ, может, үшөө ямар даа өөрын историтэй тэрэ үүдэн сүмэ. Тиигээд, ну, мэдэһэнээ лэ танда мүнөө хэлэбэ. За. За, тиигээд танай һанамжа хөөрөөн байна. Албанда бидэ ошоходоо, мүнөө манай Захааминааршье бидэшни албанда мордоходоо гэжэ, бидэ хэлэхэдээ мордоходоо гэхэ юм даа. А мордоходоо гэжэ үгэ заримань тэрэ бурхандаа гэжэ яадаг. Би тиигээд баһа нэгэ тиижэ ойлгодог. Но, тиижэ ойлгодог. Нэгэ түрэ наада Түнхэндэ ошоод би хэжэ, басаганай наадан гээ, басагаа мордуулжа байна гэхэдэ, бүхы зон Түнхэнөөршье намруу хаража, доньноор байна даа гэнэ, түрүүн ойлгоогүй. Би тэрэниие даже внимание не обратил. Потом намда подходили, тэрэ мордоходоо гэжэ. Тэдэнэй шэхэндэ аягүй байгаа. Аягүй шэнги байгаа. Тиигээд хаанаһаабши гэхэдэ, би тиигээд хүдөөгэй хүн бэшэ гүб даа гэхэдэ, хүдөөгэй гэхэдэ тэрэ могила гэжэ ойлгожо. Тиигээд тэрэ хамарһанда гарахада, Түнхэнэйхинтэй би хэлэнэб даа, тиигээд, ну, хүдөөгэй гэжэ. Тиигээд хүдөө нютагтаа бусахада гоё бэшэ гү гэхэдэ, бэе бэе рүүгээ хараад, энеэлдэнэ, эдэшни юу гэжэ байна гэжэ. А бидэшни хүдөө нютаг гэхэдэ деревня гэнэ ха юм даа. Мордохо гээшэ. Бидэ ойлгожо байнабди, бидэ баһа тиигээд дуугардаг. А, мордохо гээд дуугардаг даа. Мордохош гэхэ. Албандаа тиигээд мордоходоо гэрһээн гарахадамнай, ну, минии мама хуу бултандамнай юун соо иимэ газар шорой яагаад, тиигээд иимэ мешок соо оёод үгэгшэ. Тэрэнээ би 2 жэл Заахан тулам соо. Но, иимэ мүнһэн соо. Мүнһэн соо. Оёод иигээд үгэхэдэнь, тэрэнээ нэгэшье тайлангүй би 2 жэл ябаад ерээ юм би. Тиигээд мүнөө энэ юун болоходонь баһа, Түнхэндэмнай юун байна гэхэм даа, хэн гээд. Бурхан баабай. Бурхан баабай. Бурхан баабай шорой баһа тэрэ юун соо гээд хүбүүдтэ хээд эльгээжэ байгаажа. Намда баһа эльгээгээ, тиигээд би намайе ябуулыш даа гэжэ тэрэ, ну, маршрутчик тэрэ, тиишээ ошохо хүнүүд тиигээд попросили передать. Тиигээд би тэрэ тиижэ ябуулаа һэм. Тиигээд шорой гэхэдэ би сразу ойлгоо. Шорой, ну, нютагай шорой яахада энэш хамгаалдаг, тэрэ хуу сахюусад хардана, бариад яана гэхэм даа. Тиигээд, ну, Жамсаран сахюусан байна гэхэм даа. Жамсаран сахюусантнай энэ албанда ябажа байһан зониие хамгаалдаг ехэ тиимэ бурхан, бодисада байна гээшэ. Тэрэ аюул юумэ үгыгөөр гээд, тэрэ хоминиинь хажуугаар гараха, Дугар Гаржаама гээд баһа байна гэхэ. Дугар Гаржаамантнай тэрэ баһа хүнэй юунһээ болохо өөрыгөө, һүзэглэхэгүй хүн яахагүй баһа. Тэрэ һүзэглэхэ хүндэтнай Дугар Гаржаамантнай действует. То есть хомон гээд ерэжэ байгаад хажуугаарнь гарашаха. Тэрэ маани мэгзэмэн мэдэнэ аалда. Үгы, тэрэ өөрөө хүн һүзэглэнэ гэхэм, тэрэ Дугар Гаржаама гэжэ тиимэ маани досоонь хуу ном, тэрэ ламанар хуу уже өөдэнтёор хэнэ гэхэм даа, тэрэ ритуал, обряд юумэ хэхэдээ, тэрэ ном уншагдахадаа хуу хүсэн ороно, хэдэн тэрэ Богдо бурхан, Жамсаран сахюусан, үшөө бурхад ороно гээшэ даа. Тиихэдээ тэрэ хүсэн ороходоо, даже Далай лама багшын, би тугаар тэрэ шэрээтэ гэжэ би мэдээд байһан юм. Аха. Тиигээд тэрэ юунэб даа, толгойһоо сразу Далай лама багша ороходо, Далай лама багша гээд дуугаржа байнаб. Тиигээд Далай лама багшын баһа тэрэ, даже хэлэнэ ха юм даа, зерно, даже нэгэ зерно эльгээнэ ха юм даа хүн. Тэрэ зерногынь если сэгнээд ябаа һаа, тэрэтнай бүхы энэ муу һайн энэ марануудые үгы хэжэ хаяха. Мара гэжэ мэдэнэ ха юмта даа. Вот тэрэ хуу, юу, хуу хайлгуулаад гээл даа. Тиимэ удхатай. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд Жамсаран сахюусамнай баһал энэ үхэлые дараһан ямандага идэмэй нэгэ дүрэ ха юм даа. Тиихэдээ тэрэшни шанга болошоно. Тиихэдээ нэгэ би, юун, хэлэгшэб шал, нүхэд юун гэжэ. Ум базарвани хум пат. Ум базарвани хум пат. Ум мани падме хум мара базанади ум базарвани хум пат гээд. Тиимэ ха. Аха, тиимэ һанаатай. Аха, но, мэгзэн болошоно. Аха, аха. За, тиигээд. Балдан Лхамо сахюусаниинь баһа иимэ сэрэгэй бурхадта тоологдохо болоно. Балдан Лхамо гээшэтнай һахюуһан энэтнай үхибүүдэй, эхэнэрнүүдэй бурхан гэжэ хэлэдэг. Тиигээд тэрэ албандаа яахадаа, нөөхи һахижа байхадаа Балдан Лхамо һахюуһан болоно ха юм даа. Тиигээд хүн түрэхэдэ тэрэ Балдан һахюуһантнай баһа тэрэ харбуулдажа, хажуудань харалсажа байна ха юм. Тиимэ, баһал туһатай. Тиимэ, туһатай, но. Үшөө иигээд сэрэгтэ ябаһан хүбүүдтэ хэрэгтэй бурхад гэхэдэ, манай Этигэлтэ Хамба лама булта мэдэжэ байна. 12 дугаар. 12-дохи дугаар Пандита Хамба лама, Этигэлэй багша. Эрдэм ном, этигэл һүзэг, бэе сэдьхэлэй арюун шанар, үндэр бодол ба эбэршэгүй хатуужалай хүсөөр иимэ бүм сая зоной гайхал шүтээн болоһон эрдэнитэ энэ Этигэлэй Хамбада мүргэмэ гээд, досоогоо баһа танай хэлэһэн шэнгеэр шүтэжэ, һүзэгтэйхэнөөр ябахада баһал туһатай байха. Аха. Тиимэ. Баһал нэгэ хөөрэгшэб шал даа, тэрэ нөөхи нэгэдэхи бүхэ дэлхэйн тэрэ дайн болоо, болоһон тэрэ үедэ. Тиигээд манай Этигэлтэ Хамба ламамнай тиишээ ошожо байжа, тиигээд ямар олон манай тэрэ, маниишье, ну, манай гэхэдээ тэрэ Россиин гүрэнэй гэнэ ха юм бибди даа, хүбүүдүүдэй тэрэ шархатаһан байһан тэрэ, юун бэлэй, гар хүл үгы байхадань тэрэниие хуу абаража байжа хуу ябаа ха юм даа. Тиигээд энэшни юун, баһал нэгэ орден Святой Анны, дээдэ зэргын тиимэ нэгэ орденто баһал тэрэ шагналта хүртэһэн байна ха юм даа. Хэды гээшэнь тэрэ, хаанаб даа нэгэ бэшээтэй байгаа һэн, нэгэ 10 гаран нэгэ фронтын госпитальнуудые хуу табиһан гэжэ байжа. Тиигээд тэндэ өөрынгөө энэ манай энэ буддын юун гээшэ юм даа, манай энэ буряад энэ талаһаа, буряад тэрэ ой тайгаһаа юунүүдые, тэрэ ногоонуудые абаашажа байжа, хатаажа байжа, тиигээд эм дом болгоод лэ, тиигээд уулгажа байгаа гэжэ. Тиигээд олон хүнүүдые тиигээд хүл дээрэнь табижа байжа ябахадань энэшни хуу шүтөөн болошоно ха юм даа. Тиигээд баһал тэрэ үедэ нөөхи пенициллин гэжэ юушьегүй байгаа юм. Эмнэлгын тэрэ баһа арганууд тиимэшэг байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь Этигэлтэ Хамба лама өөрын тэрэ манай түбэд үһэ асарһан нөөхи эрдэм номой, тэндэһээ «Атлас тибетской медицины» гэнэ ха юм бибди даа. Жор гэжэ байжа, тэрэниие хуу рецептура гэнэбди даа, хуу табижа байгаад лэ ошоод, тэндэ хүниие хуу гайхуулаа ха юм даа. Тэрэ гэхэдэ энэмнай ямар ехэ нөөхи ажал хээ гээшэб. Тиихэдээ энэ мүнөө болоходо хэдэн жэлэй юун саада баһал шүтөөн болоод лэ, мүнөө Этигэлтэ Хамба ламамнай тиимэ шанга юун, гүн ухаан, нэгэ бодолнуудые манда эльгээжэ байна ха юм даа. Тиигээд тиимэ боложо байна. Тиимэ гү? Тиигээд буддын шажанай юугээр хэлэбэл, табисуур болоходоо, ошоод тэрэ юугээр, хүсөөрөө абаха бэшэ, өөрөө тэрэ хүн бэе бэедээ, тэрэ амитан бүхэниие хайрлажа, хүн бэе бэедээ туһатай байхаар. Тиимэ же, а? Тиимэ. Тиихэдээ тэрэ юугээрээ, вот тэрэ һахюуһантнай һахихадаа тэрэ ши ошоод тэрэ хүниие дайла гэжэ тэрэ һахюуһан болоногүй. То есть өөрөө тэрэ сэдьхэлшни, если өөрөө хүндэ һайниие хүсөөд, вот тэрэ эмнэлгын гэнэ ха юм даа, тэрэ мүнөө хөөрэнэд. Тэрэтнай вот тиижэ байхадаа тэрэ хуу гурбан эрдэни тэрэ харалсаад байна ха юм. Тиимэ, тиимэ. За, ямар гоё хөөрөө мүнөө манай шата иигээд лэ үнгэршэбэ гээшэ даа. Тиигээд мүнөө саадхи, мүнөө саадхи гэхэдэм, дүрбэдэхи мүнөө шатамнай Юун гэхэ гэхэдэмнай, баһал энэ мүнөө хөөрэнэ ха юм бибди даа, нүгөө дайн, дай ушар юумэндэ ябахадаа, эдилгэнэй баһал нэгэ ехэ, юун гэхэ юм даа, нэгэ эд зөөри юумэ абаад ябаха яахадаа, баһал нэгэ хэрэгсэлхэдэ, бэеэ нүгөө тэрэ садхалан ябуулха гээшэмнай баһал сэрэгтэ эгээн ехэ шухала ха юм даа. Тиигээд һанаад үзыт даа, энэ хэр хэзээнэй нэгэ 300 жэлэй саада тээ, 500 жэлэй саада тээ юу эдигшэ байгааб манай сэрэгшэд. Монгол сэрэгшэд гээл даа, хамнигадуудшье һаа, хонгоодорнуудшье һаа. Шэ, хатаһан мяхан. За, тэрэмнай юун гэнэ? Борсо. Борсо гээшэ. За. Мяханда хатаагдаа. За. Замбаа байна. Уу, захамнай замбаа. Замбаагүй, тэ, замбаагаа эдеэд лэ, замбаагаа бидэшни зутараан сай болгоод ууна ха юм даа. Ногоон сайтай үшөө гоё, даабатай үшөө гоё. Тэрэ ямаршье юумэндэ, кофедэ ороходоо үлүү гоё. Үглөөгүүрынь замбаагаа уудаа болбол худхаад лэ, бэе һэргээшэхэ, бэень шэгээд хүлэршэхэ юм. Тиигээд нааша настроениешни дээшээ бодоод лэ. За. Гоёб даа, тэ, можно и тэрэ суг абаад ябахада, хүдөө ангуушад тэ баряад ябахада яана ха юм. Юун соо хээд лэ замбаагаа. Хуурайгаар абаад лэ, хажууда сахар абаха, тэ, шара тоһо абаад ябаха, миин тоһо абахадань, миин тоһо муудашана ха юм даа. А шара тоһон юуншье муудаггүй. Шоо тэрэ юун соо, уйһан соо тэрэ иимэ юунүүд байдаг же. Түе соог шэнги. Но, түе соог. Тэрэ уйһан соо хэхэдэ үнеэр неделя, хоёр неделя һараар агнажа ябаха, тэрэ муудаггүй, тэрээн соо хээд лэ. Энэ заахан эндэ дан урданай бэшэ, нэгэ чуть-чуть нэгэ һүүлшын үеэр гээл даа. Уже ангуушад эхилээ гээл даа. Тиигээд баряад ябахадаа тэрэнээ нэгэ каша зангаар болгоод эдихэдэ, ямаршье юун хэрэггүй. Тэрэ бэеэ садхаахам гэжэ хүн ошоод, ан амита яажа байхагүй ха юм даа. Тиимэ гү? Тиимэ, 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 тиимэ. Но, тэрэ. За, мүнөө харыт, энэ мүнөө манай айлшад тиигээд юун, гайхажа байна. Юугээ энэ Эржэн Цоборова суглуулжа байгаа юм гэжэ, харыт, нэгэ Аяга асаршаба даа, тиигээд лэ Домбо асарба. Юугээ хэжэ байгаа юм гэжэ. Юун гэжэ һананабта? Тэ, замбаагаа мүнөө бэлдэхэбди. Уу, харыш, энэ замбаагаа хараад лэ хүсэшэбэ манай Захааминай хүбүүд. Тэ, замбаа тэ бидэшни тугаар хэлэжэ байгаа гүб даа, тэрэ юун соомнай, шуһан соомнай, бухалаар дан тон тэрэ яг тиижэ мэдэхэгүй һаа, энэ бидэшни шуһаараа энээ мэдээд байхабди гэжэ. За, хажангаар. Хамнигадууд. Тэ, жаахан хайшаа энээ хуу замбаагаа эдижэ ерээ болоно ха юм даа. Тиимэл даа, тиимэ. За. Түбэдөөр хэлэбэл цамба гэжэ хэлэдэг. Тиигэнэ, тиигэнэ. Алексей, танай нютагта юун гэжэ нэрэтэй иимэ юумэн? Замбаал. Замбаал гэдэг. Замбаа хуураад лэ, замбаагаа иигээд лэ тоже лэ эдидэгбди. За, энэ мүнөө тэрмэдэ һэн, тэрмэ гээшэмнай тэрэ хоёр юумэн нэгэ шулуу байна ха юм даа. Тиигээд тэрмэдээд, хабаад, хуу иигээд лэ нягта юун, сэбэрээр хуу манда эльгээһэн хүн манай спонсор гэнэ даа. Манай ивээн тэдхэгшэ Марина Аюшеева, Үлэгшэн һайхан нютагай. Өөрөө бүри гараараа. Буян Гармаева хэн болоноб? Абга зээниинь. Абга зээниинь, папын талаһаа, абын талаһаа. Тиигээд мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхэ» иимэ юм боложо байна. Эхэ ороноо мүнөө хамгаалһан манай сэрэгшэдтэ иимэ зорюулһан юун наада боложо байна гээд шагнаад лэ, дуулаад лэ. Байса, замбаа тандаа эльгээхэ гү гэжэ байжа гэхэдэнь, байса, за гээд лэ абаабди даа. Тиигээд мүнөө болоходо, байса, хэнтэнэй энэ хоёр аяга байна. Тиигээд Ононой хамнигадууд өөрын зангаараа хэжэ манда харуулыт даа. Тиигээд лэ Захааминай баһал эрэшүүлнай өөрынгөө зангаар харуулыт даа. Хайшаа гээд энээниие хэгшэбта, ямараар тэрэниие уугшабта, эдигшэбта гэжэ байжа. Зэ, тиигээд Агын тойрог тээ эхилхэ юм ааб даа. Наһатайшуул даа, барюулъя даа. Үгы, хамаагүй, хоюулан тэрэниие абаад лэ, хоёр лэ аяга байна ха юм, но. Бэе бэеэ хэмээхэнээр хараад гү. За, тиигээл хамаагүй хөөрэжэ байхат, Алексей. Тиигээд эгээл һанамнай, тии, хүбүүдэмнай амиды мэндэ гэртээ бусахын лэ гэжэ лэ һанажа байл даа. Тиигээл даа. На. Бусалһан. Бусалһан уһа, тиигээд. Алексей, юун, хэды наһандаа энээниие эдеэ һэмта, һанана гүт гэжэ. Эдеэ һэн гүт? Жаахандаашье байхадаа. Жаахандаа байхадаа, но, иимэ юумэн эдигдэдэг байһан. Замбаа хуураад лэ. Абажа байна гү? А, уже, а. Замбаа хуураад лэ, сахарлаад лэ, сахартайгаар иигээд лэ. эдигдэдэг байгаа лэ даа. Заримдаа һүтэй худхаад. Иигэн тиигэн. Сүүтэй. Танай шэнжэ сүүтэй гэдэг. Сүнгээтэй гээд хэлэхэдэ болохо хамаагүй. Сүнгээтэй? Сүнгээтэй. Сүнгээ. А та һүүн гэдэггүй та? Сүнгээ гэдэг. Сүн гэдэг. Бидэ ши сүн гэнэ юм бибди. А хямда гэжэ үгэ бии гү? Хямда, хямда гэжэ. Хямда, хямда. Хямдахан, үнэгүй гэжэ. Үнэгүй гэһэн үгэ. Аха, хямда. Хямда гээд бии гү? Манда хямда гэжэ үгэ бии тээ. Хямдаханаар, хана хэдыгээр абааш, хямдаханаар абтаа гээд. Үнэгүйгөөр абая гэбэ. Үнэгүйгөөр гэжэ, энэтнай уже юун, хори буряадуудай үгэ болоно шал. Үнэгүй гэжэ, тиимэ гү? Үнэгүй. Бидэн энэш үнэтэй. Вот, үнэтэй гэжэ хэлэхэбди. Хямдахан гээд уже ородоор хэлэбэл, тэрэмнай юун болоно гээшэ. Тиин, тиин, монголшууд тэрэ энэш үнэгүй байна лэ, абая гэхэдэнь. Тоһоо мүнөө тэрэ хэдэл хайлуулаад. Будто бы совсем бесценный гэжэ ойлгошоход. Үнэгүй тэ, нөөхи тэрэ үнэгүй байна ха юм даа. Нет цены гэнэ. Зэ, нэгэ. Алексей, танда Замба гэжэ нэрэтэй байгаа гү? Би иимэ Замба гэжэ, гансал Захааминай Замба гэжэ һанадаг. Үгы, Замбал гээд лэ. Замбагаа хуурая. Манда талха хуураха гэжэ тиимэ нэгэ ойлгосо байдаг намда. Замба. Манда тиигээд хөөрыт та, хаанахибта та? Би? Би гү? Агын. Агын аймагай. Агын буряадай тойрогтомнай гурбан аймаг байна: Дулдаргын, Могойтын, Агын. Тиигээд гурбуулаа баһал өөһэд соогоо үшөө нэгэ ондо ондоо илгаатайханууд. Тиихэдээ иимэ баян хуу буряадууд гээшэбди. Тиимэл даа. Тиигээд энэ мүнөөдэр энэ мартын 17-до Захааминай аймагай үдэр, хонгоо дүрэнүүдэй үдэр боложо байна ха юм даа. Тиигээд лэ, хүндэтэ нютагаархид, танда энэ мүнөө Эржэн Соборова хөөрэжэ үгэнэ ха юм даа. Хаанахиб, тиигээд Агын тойрогмнай энэ иимэ юун, юутэй, илгаатай юм гэжэ байжа. Тиигээд манайш бүри һанаһан һанаамнай баһал агынхид гэхэдээ нэгэл тэрэ агынхид лэ байгаа юм ааб даа гэжэ һанаха юм би. Һахармнай үгы гү, ха? Сахар хэрэгтэй гү? Һахар. Зэ. Тиимэ анекдот бэшэ л тээ. Иигээд нэгэ һахар тухай. Би һананагүйб тээ, би просто тэрэ баһа юун гээд. Зэдын, по-моему, басаган хадамда гарахадаа, Агын хүндэ хадамда гараа гэнэ. Тиихэдээ ошоод тэрэ, Сүн, сүн гэ. Сэсэгэ зугаалхалаарнь, хуу тэрэниие һээ болгоод зугаалаарай гэдэг. Тиигээд тандаа бидэнэй һээ хэжэ үгөө, тиигээд һахартай гэжэ дуугаржа байгаа гээшэ. Ну, нэгэ тиимэ һанаан байна. Тиимэл даа. Һая монголнууднай наадалжа байгаа, мүнөө зугаалжа байхада. Хэды он бол, хэды тэрэ клипээ снималжа байхада. Минии һамган, ну, как бы, тиижэ ехээр хэлэнэгүй тэрэ, ну, юумэниинь хоорондоо гээд лэ. Минии һамган үһээ һамнаа, хуу-ха, хуу-ха гээ. Тэрэ хэзэг гэрэ. Тиигээд иигээ, ёлки. Замбаатнай хэр боложо байнаб? Замба альгаа амтатай болоо. Би болтой юм. За. Би эдижэ дүүрбэ. Аха. Би пока хөөрөөр байсараа саахан хоньтошхо һанаа. Зэ, Замбамнай кофе гэдэг, кофе гэдэг, аха. Кофемнай гоё боложо байна тээ. Та Замбаагаа кофе шэнжээр уудагты? Үгы, би тиижэ һанадаг юм. Кофе заахан нэгэ үнэрынь тиимэ байдаг. Үнэрынь тиимэ, юун, кофе һанагдахаар. Аха. Би, манда энэтнай буряад кофе болоно юм. Но. Тиимэ. Тэрэ элдэбын тэрэ юунэй, харин гүрэнэй тэрэ Мексика юумэнэй кофе уужа байхаар, нэнэ уужа холо дээрдэхэ. Энэ бэедэ хорогүй юм. Хорогүй, шуһанда һайн. Аха. Энэтнай шуһанда сосуудтай һайн. Тээ мэдэхэ үгы? Үгы, мэдэхэгүй байгаа. Хотя 100 хүртэрөө, 100 һургаал юун гэдэг бэ? Абажал байнабди тээ мүнөөдэр. Тиимэ. Заримынь би мэдэхэгүй, һонин юумэ шагнахада яһала юм байна. Хамниган хэлэтэнэй сэзэгээр зугаалдаг тээ. Тиимэ бэзэ. Сэчэ. Чэ баһа бии гү, сонголнуудтай адлихан гү? Адли бэзэ, тон адли. юутэй зон гээшэ бэзэ. Би вот хэлээгүй байнаб, тээ, тугаарай, минии тон тэрэ абын талаһаа тэрэ уряанхай монголнуудаа гараһан гэжэ, а эжыгээн талаһаа хамниганууд байна. Харахадань дүрбүүлээ хуу аба адли байна. Түрэл бэшэ бэзэ. Долоолтёо саашань урдандаа хэлэдэг байгаа. 11 үе боложо тэрэ мэдэхэ ёһотой гэжэ. Һүүлдэнь нэгэ долоо гэжэ. Юһэн болоо. Юһэнэй һүүлээр долоо болоо. Мүнөө долоон уг гэдэг лэ даа. Мүнөө үшөө үсөөн болошоогүй бэзэ. Долоон угһаа дээшээ ниилэжэ болохогүй. Тии. Самган абажа болохогүй. Зэ, Самбаагаа гүйшэбэл тээ. Оо, энэ. Зэ, ши хэндэ, так, хэндэ бария даа. Хүтэлэгшэндөө. Энэ. Хайшан гээд бариха юм тээ. Иигээд, иигээд. Столдо үгэдэг үгы гэжэ хэлэдэг, тии. Бодоод абаха гү? Бодоод, тиигээд, буряад ёһо заншалаар иигээд лэ бария даа. Сагаан һараар сагаалганаар Замбаагай дээжэ ама хүрэхэтнай болтогой. Ород сайгаа орхигыш, тиигээд буряад сай болгоод бария даа. За. Бурхандаа мүргөөд лэ. Юун гэнэ бэ? Кофе. Кофе гэнэ буряад. Буряад кофе, тии. Бурхандаа зальбараад лэ, уран эрдэнидээ мүргөөд лэ, үргөөд лэ, тиигээд лэ. Мүнөөдэр үдэрымни гоёл сайхан үнгэрхэнь болтогой гээд лэ. Болтогой. Болтогой, болтогой. Болтогой. За. Тиигээд мүнөө энэ гоё һайхан Замбаагай эдижэ, эдижэ, тиигээд лэ һайхан дуугаа барихамнай гү? Сагаан һарын баһал мүнөө юун, һайхан үдэр болжо байна юм даа. Кофе уугаад, дээжэн шуһаа гүйлгэжэ. Халаашадаг нээрээ. Яаһал халаашадаг. Тиигээд, юун, албандаа ябахадаа таанад нөөхи дуу дуулагша һэн гүт, Алексей? Гитара юумээр наадагша һэн гүт, али танайхин тоглолто юумэ хэжэ байжа ябаһан бэшэ аал даа, да? Гитара юумээр наадажа, һурагдаагүй. Юу байгаа? Стремление было, но не получилось. Һурагдаагүй л даа, тиигээд наадажа. Тии, мүнөө энэ дээрэ манай студи соо гитара байна, гитара доро иимэ ухамайша манай эрэ бэрхэ хүбүүд дуугаа мүнөө бариха. Тиигээд энэ дүрбэдэхи шатамнай түгэсэхэнь. Манай дүрбэн бэрхэ хүбүүд одоол нээрээ бэрхэнүүд байна. Иимэ, тэрэ өөрынгөө хэхэ юумэеэ иимэ амтатайхан зутараан сайгаа бэлдээ, хүндэлөө, амтатай байна, һайн даа. Тиигээд мүнөө энэ, хэлэдэг, эрэ хүн эрдэни, мүнөө эрхим эрэ албандаш, найрташ тэгшэ бэрхэ хүбүүднай ганса мүн дуушан бэшэ, сэрэгэй албанда ябахадаа ямар һайнаар ябаа гээшэб, хаагуур булта сэрэгэй алба хаагаа гээшэб гэжэ хуу мэдэдэг болобобди. Тиихэдээ уран һайханай талаар баһал иимэ өөрынгөө нюураа гэхэ гү, бэеэ гэхэ гү, харуулжа, гоёхон дуугаа зэдэлүүлхэнь. Тиихэ, тиигээд баһал хэлэгшэ бэшэ ааб даа, манайхин дүрбэн тэгшэ гээд. Тиигээд дүрбэн манай бэрхэнүүд дүрбэн тэгшэеэ мүнөө харуулба ха юм даа. За, тиигээд залуу дуушан Буян Гармаев. Эхилхэнь гү? Зэ. Албанда ябаха дээрэ ганса ород лэ дуулаа. Буряад дуу. Тии, хамаагүй, мүнөө тээ буряад дуугаа баригты. Тии, алба хаажа байхадаа хүлеэжэ байһан басаган үгы байгаа гү? Дуран тухай хүбүүд дуулдаггүй байгаа гү? Харин даа. Дуран тухай шагнаа һаа дээрэ бэшэ гү? Дээрэ, дээрэ, дуран тухай. Энэ гитара хүгжэм зэмсэгээ бэлдээн соонь хэлээд үгэе. Манай энэ мүнөөдэрэй дамжуулганаймнай эбээн тэдхэгшэ соёлой болон түүхын баялигуудые сахин хамгаалха жаса. «Моё Отечество». Түрүүлэгшэн? Түрүүлэгшэн Эржэн Гармаева. Һайн даа, баяраа мэдүүлнэбди. За, тиихэдээ баһал Марина Аюшеева, үлэгшэн һайхан нютагай, энэ замбаа манда юун гээшэлээ бэлэдхэжэ байжа эльгээгээ. За, һайн даа. Һайн даа. Тиигээд баһал эбээн тэтгэшэ гэхэдэ, манай суута дуушан, Хуртага һайхан нютагай Алёна Цыбенова. Гансаараа дуулажа, хуу хүн мэдэхэ дуу, «Түрүүшын дуран» дуулажа. Үе сагшье үнгэрөөл даа, уһаншье сайжа захалаал даа, би шамтаяа золгохоо ерээ, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, би шамтаяа золгохоо ерээ, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Залуу сэбэршье ябагдаал даа, зохидхон шамда дурлагдаал даа, залуу наһаншье үнгэрөөл даа, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран, залуу наһаншье үнгэрөөл даа, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Айда. Гоё, гоё. За, хоёрдохи дуу байха гү? Болот Жаргалович. Гитара дээрэ бидэнэй 20 жэл наадаагүй «Хүлисөөрэгты». Эсэхын хэлэ, ну, халта гээд барихаш тии. Птица хэжэ байна. Юун, бидэ ара монголнууд болонобди гэжэ мэдэнэт даа. Ну, северные монголы гэжэ нэрэтэйбди. Тиигээд энэ Үбэр Монголой дуушан Ордос нютагай Сайн-Баярын Тэнгэр гээд бии. Тэнгэр дуушан. Ну, тэ хитадын дуушан гээд ябадаг. Суута, ехэ алдарта дуушан гээд. Тиигээд энэ Чингис хаанай юундэ, медальда одон дүхэртэһэн тэрэ монгол хүн гэжэ. Тэрэниие, тэрэ бүхы монголшуудта гэжэ зорюулжа, буряад монголшуудта үзэе даа. Да. Аргалын утта бууригилсан, малшан гэртэ түрэһэн би. Атар хиир нютагаа үлгымни гэжэ бододоо. Унаһан энэ нютагам би. Юун шэнги. Хабшуу байжа буу. Унаһан энэ нютагам би. Үрим бэшэг хайрлаач, угааһан тунгалаг мүрэнэй эхын сүүшэг санагдаа. Ну, буряадаар оршуулаа һаам, харгалай утаагаар бурьялһан малшан хүнэй гэртэ би түрөөб. Хээрэ хүдөө нютагаа үлгымни гэжэ бододогби. Унаһан энэ нютагаа өөрын бэе шэнги дурлажа, хайрлажа, уһыень уужа, тэнжэһэн мүрэнөө эхын һүн мэтэ һанадагби. Энэ хүн монгол хүн, эхэ орондоо дуратай хүн, энэ хүн буряад-монгол хүн, эхэ орондоо, Буряадтаа дуратай хүн байна. Оёо. Бахарай. Буряад байһандаа омогорхолтойб, Буддын шара шажанда мүргэлтэйб, буряад изагуур мүнхын буянтай, би буян үйлэдэхэ табисууртайб. Энэ Эрдэни Дугаров иимэ баран бүгэдэ, хүн бүхэн ойлгожо, энээниие ябаял гэжэ бэшэһэн байна. Энэ танай дуулаһанай һүүлээр энэ үгэнүүд тон һайнаар таарашоод байна. Һайн даа. Булган талын баатарнууд элинсэг угай дайдадаа эхын элгэндээ нэнгүүлһэн эрхэ хүбүүднай үндыдэг. Абын үреэлэй нутагтай, алтан гуламтаяа һэргээн, эрдэни хүбүүд далижан, эзэн янзаар түбхинэдэг. Баатарай эрэлхэг замдаа, бата наһандаа хүдэржэн, буряад солоёо дуудуулһан баабайн омогорхол найдал, үлгынгөө нангинхан дунда эжынгээ һүнһөө тэнжэһэн, байгалһаа хүсэ нэмэһэн булган талын баатарнууд. Гоё. Тиихэдэ Ахарай, ахарай, ахарай. Манай эрхим эрэ хүбүүд дуундашье, иимэ шүлэг үгэдэшье бэрхэ һайнууд байна. Тиихэдээ манай тон аха захатан мүнөө энэ манай студи соо һуужа байһан Даша Дондокович Аюшиев, танһаа үреэл тогтоохыетнай уринабди, хүлеэнэбди. Би юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, энэ буряад зондоо, бүхы дэлхэйн зон гээшэ бултал адли, нэгэл унгитай зон ха юм бибди даа. Ганһаа даа эреэн гүрөөһэнһөө гараагүй зон аабзабди даа. Тиигээд би хэлэхэ байнаб, энэ һайн байхын түлөө саашадаа, минии һанахада, буян хэхэ хэрэгтэй гэжэ би ойлгодогби. Минии энэ һанал. Мүнөө буян хэжэ ябаа һаа бидэ байхадаа, энэ алтан дэлхэй дээрэ байхадаа, би һаал һанадаг лэ даа, би өөрынгөө бэрхээр һайн ябанагүйб. Би аба эжынгээ буянгаар һайн ябанаб. Юундэб гэхэдэ, аба эжымни буян хэжэ, буян хэжэ, минии энэ наһан соо минии харгы, иигээд минии аха дүү гээшэ, дүүгээ иигээд нээгээд байна. Энэ харгыемни. Тон зүб. Тиигээд би хадаа яаха болоноб гэхэдэ, баһа хүүгэдтээ, энээхэн внук юухэндээ харгыень нээхэ гэжэ буян хэхэ ёһотойб. Буян хэхэдээ ямар буян хэхэ байнаб гэхэдэ, һайнаар юумэ һанажа ябаха. Һайнаар хүндэ хандажа. Вот бурханай ном уншаад үзэхэдэ, ехэ уншадагшьегүй хүн аабза даа. Тиигээд энэ буддын шажанай ном харагты. Харахадатнай лэ булта һайн юм. Энэ тарнинууд иигээд лэ. Тэрэ ум мани падме хум, энэ тэрэ тарни. Мүнөө иимэ саг боложо байна. Тэрэ оршуулагдадаг. Тэрэмнай олигой һайн юм гээшэ даа. Тиигээд бидэ ойлгожо абана ха юм бибди. Тиигээд тэрэ тарнинууд соотнай лэ гансал, ганса кодированно гэхэ юм гү, һайн үгэнүүд лэ. Тиигээд мусульманскашье вера абаад үзэгты, христианскашье вера абаад үзэгты. Булта һайн үгэнүүдээр лэ яана бэшэ гү даа. Һайн үгэнүүдээр лэ пожелание, һайнаар табяатай. Вот тиихэдэнь лэ бидэ тэрэл яаха ёһотойбди гэхэдэл, хүүгэдтээ буян хэжэ, буян хэхын түлөө лэ һайн юумэл сула яажа ябаха надо. Оролсожо. Сула һанаандаа. Хэрэггүй муу юумэ бодонгүйл. Тиихэдэмнай алтан дэлхэй дээрэ эб найрамдал болохо бшуу даа. Хэрэлдээ оролдоо болохогүй болоно гээшэ даа, һайнаар. Хүндэ һайнаар хандажа байхада тэрэ баһал ответтэй байхал. Тээ, толи зангаар болоно юм даа. Тэрэ хэлэһэн, мусор хэлэхэдэнь тэрэ толиниинь өөртэнь ерэжэл байна. Во, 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 во. Тэрэнь тиимэ. Тиигээд хүнэй жизнь гээшэ лэ, нөө, бумеранг. Тэрэл эрьелдээд лэ тэрэ юунтнай лэ, өөртэтнай лэ ерэхэ тэрэ. Һайн юумэ хэхэдэтнай һайн, тэрэ эрьелдээд ерэхэ намда. Үйлэн үри гэжэ. Во, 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 аха. Вот. Муу юумэ хэхэ һаамни ойлгомтургүй лэ хүн харанагүй даа, эдэ. Тиигээд гээд лэ элдэбын сан болодог ха юм. Бүхы энэ юунүүд соо, религинүүд соо хуу тиимэ. Ну, религи гээд кто-то говорит, да, ну, заримань хэлэхэдэ. Би манайхи Будда бурханайхи энэ һургаал же. Һургаал. А религи бэшэ же. Тиигээд тэрэ ородойшье юун соо һуухадаараа, вот хэлэдэг гү, тиигээд тиимэ юумэ хээ һаа, ши тэрэниие лэ хүлеэгээд бай гэжэ. Һайниие хээ һаа, һайниие лэ хүлеэгээд лэ бай гэжэ. Ну, тэрэмнай уже мэдээжэ. Тиигээд лэ би лэ тиимэ гэжэ һананаб. Тиигээд лэ, за, юун гэжэ хэлэхэ байнаб гэхэдэ, иигээд лэ бүхы зон лэ, алтан дэлхэй дээрэ байһан зон лэ булта элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай боложо, эбтэй эетэй байха болтогой гэжэ би лэ Болтогой. зальбарха байнал даа. Харин. За, сэсэн үгэнүүдые хэлэһэн байнат, Алексей Баирович. Дуугаа дуулаха болоош даа. Та баһал нэгэ юумэ хэлэхээ һанаад байна бшуу даа. Һанаан дүүрэжэ байна уже. Харахадам, энергинь дүүрэжэ. За, бултанда, бүхы радио шагнагшадта, бүхы арад зондо буянтайл, бурхантайл, бэе бэедээ туһатайл, урагшаа һанаатай, бүхы хэрэг бүтэсэтэй ябахын түлөө бултандатнай бүхы дэлхэйн һайханиие хүсэхэ байнаб. Болтогой. Болтогой. За, энэ мүнөө «Дүрбэн бэрхэ» наадаяа иигээд эхилхэдээ, һанана гүт, би гэжэ хэлээ һэм бэ. «Дүрбэн бэрхэ» нааданаймнай удха гэхэдэ, хүнэй ухаан бодол, түргэн бушуу гүйлгэхэ, һонор элирүүлхэ. Тиихэдээ мүнөө харахадамни, минии лэ һанамжа иигээд байна, түсэбөө хүрөөбди гэжэ. Ши юун гэжэ һананаш, Эржэн? Тиимэ, тиимэ. Мүнөөдэрэй манай дамжуулганаймнай одоол гол зорилго бэелүүлэгдөө гэжэ тоологдохоор, манай дүрбэн бэрхэ тон нээрээ үхэр, морин, тэмээн, ямаан гээд лэ тэрэ дүрбэн ондоо иимэхэн эрхимүүд элиржэ гараа гэжэ тоолохоор. Һайн даа. Һайн даа. Но, саг үгтөө болбол, тээ, үглөөгүүр болосор иигээд лэ хэлэгдэхэ юумэн дүүрэн лэ даа. Тиимэ. Тэрэмнай үшөө заахан досоогоо баряад һуунабди. За, тиихэдээ мүнөө радио шагнагшадта хэлэхээ байнаб, тандааш баһа хэлэхээ байнаб. Мүнөө Буряад ФМ радиодо 100 минута соо «Дүрбэн бэрхэмнай» мүнөө үнгэрөө. Тиихэдээ энэ 100 минута гээшэмнай баһал эгээн ехэ жаргалтай, эгээн ехэ сэнтэй болоо бшуу даа. Энэ 100 минутаяа 100 жаргал болгоод лэ хуу тараая даа һанаанда. За, тиимэ. Тиимэ. Ямар һайхан. Болтогой. Тиигээд лэ энэ 100 жаргал тараажа байһан, тараая гэжэ хэлэжэ байһан манай айлшан хэн бэ гэхэдэ, эжын талаһаа Ёнгорбой һуурида нютагтай, абын талаһаа Мэлэ нютагһаа гарбалтай суута буряад-монгол дуушан Булад Жаргалович Бадмаев. Аха, тиигээд, но, эжын, абамни, би Батажаргалай хүбүүн болоноб. Батажаргал Бадмаевичын хүбүүн, а эжымни Алла Васильевна Шагдурова. Тиигээд баһа залуудаа, 8 наһатай һаань, 30 жэл, 35 жэл энэ соёлой хүдэлмэришэдэ дүүргэжэ, пенсидэ гараһан. Мүнөө тиигээд. Мэндэ хүргэе танай эжы абада. Алла Васильевнада. Мүнөө абам минии үшөө албандаа байхадам бурхандаа ошоо һэн, 95 ондо. Тиигээд мүнөө эжытэйбди. Эжымни тиигээд лэ дуугаа дуулаад лэ найр бүхэндэ иигээд ябажа байдаг. Тиигээд эжын хүүрээр, эжын һанаагаар, эжымни хуу бүхы эжынэр иигээд энэ дэлхэй дээрэ буянтай, бурхантай, элүүр энхэ, бэеынь хүнгэн, амгалан тэнюун байхань гээд лэ болтогой гэжэ. Болтогой. Алла Васильевна, һайн даа, иимэ бэрхэ эрхим, дүрбэн бэрхэ, дүрбэн тэгшэ хүбүүн танай гэр бүлэдэ ерэжэ үдэжэ гараа. Һайн даа. Удаадахи манай айлшан гэхэдэ, Захааминһаа баһал гарбалтай, Үлэгшэн нютагай Буян Баирович Гармаев, Захааминай залуу дуушан. Мүнөө манай шагнагшад ойлгожо байһан байха, хэн тухай хэлэнэбди гэжэ. Тэрэ манай дамжуулга бүхын һүүлээр архив соомнай бүхы энэ дамжуулганууд үлэдэг, тэндэ бүхы фото зурагууд байдаг. Тэндэ залуушуулай дуушад гэжэ зураг дээрэнь нюдэндөө шэлтэй хүбүүниинь энэ манай айлшан Буян Баирович Гармаев гээшэ. Һайн даа. Һайн даа, һайн, ехэ һайниие хүргэнэб. За, танай эжы абада баһал мэндые мэдүүлнэбди, баяраа мэдүүлнэбди. Баярлаа. Тиихэдэ манай айлшад, Ононой хамнигад Аюшиев Даша Дандакович, Тогшон нютагай, Дотоодын хэрэгүүдэй яаманай хүндэтэ ажалтан, майор зиндаатан. Тиихэдэ бидэ радио шагнагшадта баһа ойлгуулха байнабди, яажа талаан боложо, эндэ тудажа, Улаан-Үдэдэ байжа байгаа гээшэбта. Манай студидэ тиигээд ерэжэ, иимэ гоё хөөрөөндэ оролсожо, өөрынгөө һанамжатаяа хубаалдабат. Һайн даа. Тиигээд лэ дүрбэдэхи манай бэрхэ хүбүүн Пурбуев Алексей Баирович, Тогшон нютагайхидайнгаа эблэл иигээд ударидажа, түрүүлэгшэ болоод ябана, мүнөө Улаан-Үдэдэ байдаг бүхы Тогшон нютагайхидай. Һайн даа, иигээд манай наадан «Дүрбэн бэрхэ» түгэсэбэ. Энэ манай наадан һүүлшын байгаа, мүнөө жэл энэ долоодохи дараа «Дүрбэн бэрхэ» студи соо ябажа байна. Долоо тоо дээрэ бидэшни тудаа. Энэшни карма гээшэл даа, яа. Долоо баһа һайн гү? Тиимэ, бидэ тугаараа долоон харюу зүб харюу. Би шадаа хамта бай. Долоон харюу зүб юм байна гээд. Эндэ ерээ долоодохи юундэ удаа, юун гэнэ, долоодохи передача. Үгы, долоодохи жэлэй. А, долоодохи жэлдэ. Вот, долоо дээрэнь. За, иигээд лэ иимэхэн жаргалтай, хүхюутэй зантайгаар лэ, иигээд лэ маягтайгаар лэ дүүргэел даа манай наадаяа. Наадан гээшэмнай иигээд лэ хүхюутэй болохо байха. Тиимэ. Тиихэдээ үшөө дахин баяраа мэдүүлнэбди Эржена Гармаевнада, манай энэ Шираповна. Гармаева Эржена Шираповнада, манай энэ дамжуулгын эбээн тэдхэгшэ болоно. Соёлой болон түүхын байлгуудые сахин хамгаалха жасын «Моё Отечество» гэжэ баһа ударидагша, түрүүлэгшэ болоно. Тиигээд манай абяа найруулагша Гүрэ Батуевта баяраа мэдүүлнэбди. Үглөөдэр олигой шангаар ташаха хэрэгтэй. Үглөөдэр мартын 18-да Үбэр Байгалай хизаарай үдэр болохо. Хүндэтэ радио шагнагшад, радиогоо үглөөнһөө шагнажа байгаарайгты. За, шагнажа, тиигээд лэ хүлеэжэ байгаарайгты. Хонгёо хоолойтой манай бүри һайн һайхан, залуухан, гоёхон Эржэн Соборова. Агын Хүнхэрэй талын гоё басаган. Хүнхэрэй минии найз, нүхэр хүбүүн хэн гээд. Ёо, энэ нэрые мартаа. Бэлигтэ. Бэлигтэ Дашидондоков. Но, бэшэ, бэлигтэ. Минии түрэһэн ахай. Дашидондоков, великие друзья. Мы с ним уже сколько, с 90... Ахай, мэндэ. 93 оноо Бэлигтэ, если шагнаа, Бэлико. Бэлико, Бэлико шагнаа һаа, но, мэндэ шамда хүргэжэ байнаб. Шагнажа байгааб даа, ха? За, шагнаашьегүй һаа, һүүлдэнь шагнанаб даа. За. За, иимэ баяртайгаар, баяртай. Баяртай. Уулзатараа. Баяртай, буряадууд. Тэрэ камера руу хараад тоже.